Wong sing sempurna ilmune iku la yakhlu ora sepi sapa kamilul ilmi min arba'i saatin sanging papat pira-pira masa. Yaksimu kang bagi sapa akil ha ing arba'a saat ala hadil amali ngatasé ikhlas pira-pira ngamal. Siji dibagi saatun ana masa yunaji kang munajat sapa wong fi ing dalem sa'ar bawa pengenane man. Ada saat dia sendiri bersama Tuhan. Iku mulane banyak ibadah sing gak disunat jamaah. Saiki man kulo bingung zaman akhir. Sakjane tahajud itu termasuk salat sing ora disunatno napa? Jamaah. Lah saiki ana gerakan tahajud bersama. Dadi repot. Kowe nentang yo repot. Barang apik kok mbok tentang. Mbok dukung wong asline tahajud itu ora termasuk salat sing disunatno jamaah. Akhirnya suwe-suwe imam iku nglaksi. Sentimen cah pas imamnya aku ora teko. Ngono sing biasa teko ora teko. Ora enak ora teko. Teko mbok mari kena absen. Repot mana. Kulo bolak-balik takoki. Ana masjid pamit kula, Gus. Badhe ngadakno jamaah tahajud bersama. Nah ning daerah-daerah kados daerah kula kan daerah wong alim, daerah ahlul ilm, sarangan daerah ora usah. Tapi nek daerah-daerah terbelakang nggih monggo mawon. Wong nek tahajud ya do turu paham. Tapi yo repot-repote ngeten cara wong alim kan ngene. Iki jujur ora pornografi. Cara wong alim kan wong sepakat, kumpul bojo ku ya ibadah. Kelon iku ya wis ibadah. Lah saiki misale sing wedok ape dikeloni sing lanang, apa tahajud tapi jamaah. Itu terus bener nih. Kowe di bojo. Ya bojomu lho sing elek, bojomu lho. Ape mbok kumpuli terus pamit tahajud berjamaah. Piye gitu. Mangkal jare wong Mustafa Mustafa muni mangkal. Dadi pancen angel zaman akhir tapi kowe nentang barang ape kok mbok tentang tapi piye barno ora wis. Engko bubar dhewe wis ngono wae. Aki-aki ora kuat suwe. Yang jelas kesepakatan ulama tahajud itu oleh jamaah. Jadi keliru, sing nentang ya keliru. Jadi banyak sholat yang tidak disunatkan jamaah, tapi kalau dilakukan jamaah juga boleh. Tapi tidak jenis yang disunatkan jamaah. Tapi kalau dilakukan jamaah juga boleh. Nah, kecuali awal-awali sholat yang disunat jamaah kau istisqa, sholat riya, itu hanya awalnya sunat jamaah. Tapi ya sama, andikan sendiri juga boleh, paham ya? Kalau tahajud tidak disunatkan jamaah, andikan jamaah juga boleh. Sholat istisqa, sholat riya, ya oke, sholat dewan oleh tor, oleh. Tapi jenisnya yang disunatkan berjamaah. Jadi kan ono yang makalah-makalah. Nah, beberapa daerah yang melakukan gerakan tahajud berjamaah. Tapi ya mesti pengurusnya masjid khilaf. Apike jam piro? Ana sing mending ngene. Jam 11 wae wong rong ngantuk. Tapi ana sing bantah. Tapi wong urung turu dak ya ngono. Jadi sak ngono jam 2. Turune lagi rong jam setengah 4. Bareng setengah 4. Do teko jam 4 seprap. Iku wis subuh. Sajane cara kula nek iso ora usah. Piye-piye wong iku ibadah ana sing sisi munajat. Munajat itu berduaan kalian Allah piyam. Ya mbak, jadi ada saat gimana ibadah saja nih tuh. Enak ono gerakan ngono semongko mawon. Spiro-spiro ora gerakan WA-an bareng. Tapi ono sing engkek. Grup WA ning kota-kota ono sing engkek. Kancane jam-jam sudah tahajud. Jadi ora kok padha tahajud mau iling-ilingan tok. Tapi sing ngelingno sing ngelingno ya tahajud, sing dielingno berhubung mangkel sudah. Kalau raja ini ditutup ngomong, aduh, waduh enggak. Wasikayatil khal yunaji fiha rabba bi dzikri lan eling Allah wa tilawati kitabilan maca kalame Allah wasikayatil khalilan mengadu keadaan, mengadu anane keadaan intone sanjinge Allah. Mesti sikayatul khal ora ngrintih matur makhluk tapi ngrintih namung matur Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Nabi Yakub, innama asku bathi wa husni ila Allah. Saya kalau susah ya matur ning Allah. Jenenge wasikayatul khali. Lan madulno, nggih nek orang Jawa mengadu madul. Lan madulno keadaan ini indah ana ing kersane Allah. Wa nahwi dzalika lan sepadane mengkon-mengkon kabeh. Wes, ada saat di mana orang baik pasti munajat sama Allah. Momen kedua wasaatun nan mongso, wasaatan. Wasaatun ngarepe wasaatun gurine yo. Wasaatun ngarepe saatan gurine melok napa? Saatan. Pokoke kudu konsisten, saatun kabeh, saatan yo. Saatan kabeh. Kitabmu, tun apa ta? Tun. Wasaatun lan mongso.
Yuhasi bukan ngintrospeksi sapa wong, menghitung diri sapa wong yang dalam saah nafsu yang waduh ini man. Kayak coba gambaran contoh nyatet sapa wong amal yang berperang amali wong wa harokati lan berperang gerakane wong lelan dalam bengi wa naharan wa doino. Fil kahwi dalam kertas. Kahwi itu kertas dokumen. Mulai riyen ya ana ulama sing ngono. Dadi isuk ditulisin. Aku bar subuh, bariku wiridan, bariku melepok, bariku bodoni. Terus ngono ape turu didelok. Skore akeh ndi, no? Skore napa? Oke, jadi bi ayaktuba a'malahu wa harokati lailan wa nahara fil kahit ing dalam buku. Sumangguru mengko ningali sapa wong ing kahit fi akhirin nahan wa akhir rina wa fi akhir lail wa akhir bunyi. Fayaskuru mengko syukur sapa wong au yastaghfiru atau istighfar sapa wong. Jadi bar ditulis kemungkinannya dia syukur atau istighfar. Toba waca fayaskuru au yastaghfiru samene. Wa sa'atun nan mongso yamsi kang lumaku sapa wong fi ing dalam saah ila ikhwanihi maring kanca-kancane wong. Ada masa kamu berjalan goleki kanca-kancamu. Tapi syaratnya kanca ning kene alladzina rupane wong akeh yukhbiruna kang ngekeki kabar sapa ladina ing wong biuyubi kan cacat-cacate wong. Ayo ana sing iso nglakoni iki paling abot. Kamu punya masa mencari teman-temanmu yang siap mengingatkan kekurangan kamu. Jadi TKN iki dolan iki piye kekuranganku piye? Mung bareng dilingno matur nuwun. Ana sing gelem ngono. Ya tim pemenangan pemilu dolan ning rivali. Aku elingno aku bareng dilingno kamu kurang gini matur nuwun. Mulai. Yo, jadi apa? Ada masa dia nyari teman-temannya sing gelem nyeritakno elek. Jadi misalnya Mustafa dolan ning ruh. Elekku apa? Gen, wah akeh. Gayamu dilo eling pangeran tapi jebule eling macam-macam kudu eling. Matur nuwun mungkin kula benahi terus mulai. Ana sing iso nglakoni. Berarti misalnya tim 01 ya matur tim 02. Kekuranganku apa? Bareng dieling matur nuwun. Sing tim 02 ya matur 01, dieling matur nuwun. Wah ngono tenan ibadatun thayyibatu wa rabbul ghafur. Ana sing iso nglakoni iki. Wa sa'atun yamsi fiha ila ikhwanihi alladzina yukhbirunahu bi'uyubi. Nyari temen dikon memberitakan ngelingno sing dekne salah. Terus gak emosi. Tujuane ben iso introspeksi. Wes sampai bojo ya latih ngono sampai bojo. Bengi-bengi kowe udah bojomu. Dek, aku dadi bojomu iku salah kok. Wah, siji ra ganteng kere. Wah. Ya ta. Siji wis ra ganteng kere jalukan. Wah, nyoro. Bojomu ya takon. Mas kekuranganku apa? Wis rayu nglarang wayo. Perkara tok lho. Wes ngene iki kebaikan yang kita ada harus nglakoni. Mari perkara. Mau gak hadis Kanjeng Nabi to? Oh iku Nabi Dawud kok gampang. Ora nabine kita, Nabi Dawud. Maksudnya kita kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing syariate Nabi Dawud. Penting go Nabi Dawud piyambak. Mana? Oh Nabi Dawud ketemu, lah aku ora mbokku. Lah jenengan Nabi Dawud. Kita juga sudah punya nabi. Kita mboten nate dawuh ngoten. Berat ya, paling berat ya, apa? Apa wasaatun yamsi fiha ila ikhwanihi alladzina yukhbirunahu bi'uyubi. Masa di mana kamu nyari-nyari temen sing siap memberitakan tentang elekmu. Terus kowe nampa legowo. Ora salah kok nek ngabet malah tukaran ya kene tak jamin malah tukaran. Wa saatunan mong sofia kang dalam saah yukholli persepen sapa wong dhewean sapa wong yatruku tegese ngembangno sapa wong bena nafsi lan antarané awane wong lan iki sing penting. Sing keempat dilakoni tenan. Senajan to kita ora umat Nabi Dawud tapi kita dalam hal ini sama. Seluruh ulama sepakat ini sama dan penting. Sing kula ndadekno para pangeran nggih nglakoni niki. Ada waktu kowe iku dhewean menikmati barang halal. Niki pentinge kula suwun sinten mawon sing seneng kula iki lakoni. Kula nate maca hadis begini di Kabul Akbar itu. Enggak ada setan merasa tersiksa, enggak ada sesuatu yang bisa menghancurkan punggung saya kata setan. Kayak farahul mukmin bil halal, senenge wong mukmin mbek barang napa? Halal. Iku setan paling tersinggung. Mulane dari Nabi Daud masa keempat adalah dia membiarkan dirinya menikmati sesuatu sing halal. Misalnya ngeten contoh paling gampang. Kita tahu kan di kota misalnya Nyuwun Sewu kalau malam banyak dugem. Dugem di situ ada perempuan nyanyi mungkin membuka aurat dan sebagainya. Itu kan satu kenikmatan duniawi yang luar biasa.
Terus dibalik kenikmatan itu kue misalnya yang pojok kota, misalnya supir taksi ketemu supir taksi, supir becak ketemu supir becak terus rokokan jagungan. Melangkolis eling zaman dhisik Jogja iku sepi, eling kampung halaman iku teduh. Senajan to ngomong ngelantur iku Allah senenge ra karuan, piye-piye ninggal haram. Baik piye-piye ninggal haram. Lan kula suwun kiai-kiai juga harus fatwa ini supaya ibadah ora tahajud tok. Misalnya tukang becak jagongan ning sore pintu kesultanan ngoten. Kapyak iku jenenge. Melengkungan kapyak. Cocokan nasib misalnya tukang becak cocokan nasib. Aku iku melarat iku mulai bapak ya. Sing sitok meneng. Aku malah mulai mbah. Pokoke mau kalah wae. Mau kalah. Kok ngene iki beras iki ya mau karek 2 kilo, aku malah karek 1 kilo. Ketika orang lain ketika melarat itu tombok togel, cara dhisik apa? SDSB. Terus judi. Ayo nggo judi, nomor mobil pertama genep apa ganjil. Wes ah. Ngono iku asal gak ngomong haram itu pangeran seneng. Senajan to ngelantur mau cocokan melaratmu. Lama-lamanan melarat, silsilah melarate lama mana. Iku Allah ridane ra karuan mergo menikmati barang. Mulane sak roh kula Mbah Mun guru kula niku senengane jagongan iki guyon. Bapak lu nak guyon nganti jam 2 bengi. Wong kula sering derekne bapak-bapak nak guyon wae jam. Wong sing kok ndaran kula nak tengen kula. Kula riyen janggal kiai kok men guyon karena tadi. Sing iso nglawan setan adalah wong soleh-soleh nikmati barang halal. Ya nikmati barang halal. Dan itu paling mudah bagi masyarakat. Masyarakat bengi-bengi mbok tahajud yo abot kon istighfar ping 10.000 kok fatwane mursid-mursid yo abot murside kadang lali. Masuk ijazahi kon istighfar 10.000 dekne dhewe kadang men lunga. Yo apik tapi masyarakat itu ora mesti kuat. Mulane asal gak haram iku apik, nikmati semua ladzah sing bersifat halal. Malah ulama sing ngene Gus Arjim iki tenggene taklim. Ana ulama iku nak wisuk iku ngantor. Ngantor ning gunung golek watu sing gedhe. Bareng golek watu sing gedhe terus mutolaah. Bermutolaah bengok-bengok. Ainal muluk fi hadil laddah. Endi raja-raja iku? Enake ning ndi dadi raja? Enak ya mutolaah ngene. Ora ono sing ganggu, ora ono sing nagih utang. Ngomong dhewe ning dhuwur gunung. Terus dekne golek watu paling gedhe. Kursine raja bandingno kursiku, dhuwur kursiku. Ngomong. Pokoke ngomong dhewe ra karu-karuan. Tapi setan ku mangkel perkarane dekne ora toma. Lah saiki ora kadang ki enak ya dadi presiden. Uripe ditanggung negara, buka pintuke dibukakno. Ya akhirnya uripem tersiksa to dul. Sekali-kali ngopi esuk-esuk, wae enak dadi wong biasa, wae ngopi-ngopi ora usah protokoler negara, wis papoh dhewe. Wes ngono lah iku Allah senang, sementing nikmati barang halal. Wae enak dadi wong biasa jam 10 turu ya ora masalah. Muga aku bupati ra iso jam 10 turu terus turu, setengah 3 ngelilir ngopi. Bareng ngopi dhuwur mepet-mepet lah. Moe pangeran senenge ra karuan. Mergo koyo cah lucu, dadi menarik. Oh, setan paling mangkel. Makanya kata Kabul Ahbar enggak ada sesuatu sing paling mangkel lo setan kayak orang mukmin sing menikmati barang mubah sing halal. Mergo di dunia ini coba. Mulane ra usah misale ana tangga seneng jagongan ning gerdu iku anggepe capek. Piro-piro ora dugem, ora moro niklap ora dugem sanggepe capek. Dan kono bisa wae mau cocokan kemelaratan, kenangan masa lalu. Dhisik desa ora rame ngene iki, ora banggeng sepeda motor saiki rame yo, saiki rame. Wis barang sekarwan diomong lah wis ben-ben. Wis sauni-uni mulas ra apa-apa, sementing iku ninggalo barang haram ya, sementing ninggalno barang haram. Mulane iki penting wasaatun fiha yukhalli baina nafsihi wa baina ladzatiha alhaq. Lan kula niku syukur tenan mbek pangeran kula anggere gendong anak kula. Kula gak ada anak alit namine Milan nembe umur 6 tahun. Kula anggere gendong nangis. Ya Allah cek apike jenengan. Kula gendong anak iki ya seneng, jenengan nggih seneng mergi kula nglakoni barang halal. Yo coba fair-fairan. Kowe jaman nuruti nafsu. Misale kowe mangku wong ayu sing ora mahram, mungkin nikmat atas nama nafsu. Tapi Allah sebetulnya bikin nikmat sing luar biasa. Wong mangku anake iku ya seneng. Iki bakas wong waras lho ya. Wong waras itu kira-kira mangku anake sak jam betah to. Betah. Dan itu nikmat luar biasa. Itu kalau betul mengganti nikmat kita, nafsu kita ben mangku wong ayu, kayak apa solehnya kita?
Paham ya? Kayak apa? Ora perlu disaingi. Timbang mangku wong ayu tak tahajud tak. Raimu ra ngono iku, kaboten nak penggantine ngono maksudnya wis ra usah ngono keduren. Pengganti maksiat langsung tahajud itu keduren, paham ya? Setuju ta? Ya keduren. Maksudnya makommu ora ngono, pengganti maksiat tahajud itu keduren. Pengganti maksiat ya mangku anak, dolanan ning pasar ambek anak. Terus delok sinetron hantu wis ngono lah. Bengi-bengi timbang dugem delok sinetron apa? Hantu, ambek nyatakno rai sing mirip sapa. Wis kono pangeran senenge ra karuan. Wes kok antenge ning omah. Bariku terus lesu mangan mie, pas iku turu ngoro. Wis pangeran santai. Piye-piye ora dugem apa? Ndelok TV keselen terus gawe mie, paham ya? Mangan terus gegeken turu. Turu karo adzan subuh, tangis pangeran senenge ra karuan. Berarti malam iku kowe sukses ninggal mak. Semono-semono nang itu. Mulane setan mbek kula enggak kuat. Setan kula kuru tenan. Kula nu pecinta barang halal, sumpah nang ngepol kula jenenge dong anak guyon kecil-kecil kan senang. Ternyata setelah saya tua itu memang luar biasa. Kula riyen janggal. Kok Mbah Mun suwere jagoan. Senane kecil-kecil kan biasa. Kula nu menangi mondok riyen. Ya tamunya belum banyak. Lesu wae, nggih lesu. Masak ya. Bareng kula ketok aras-arasan mergo dalu-dalu. Masa apa tuku mau lupa dulu. Akhirnya itu mangan baik kula. Mangan wis mbakas macam-macam. Cerita zaman aku mondok sing ketara Mbah Sidik gitu. Cerita macam-macam. Cukup-cukup masih. Dulu saya janggal, kenapa Kiai Soleh sering jagungan nasi? Ternyata tadi termasuk yang bisa mengalahkan setan adalah menikmati barang halal. Kalau setan kan ngenteni kowe teko ning nggon maksiat, ternyata malah jagungan. Sitok jenggoten, sitok gundut, cocokan. Bikin, gue tahu seneng urip. Wah bolak-balik. Sitok berokok andang-andang. Sing sitok ngantuk sithik-sithik. Ini pangeran wis sowan. Ketika orang lain jagongan carane ngedarno narkoba, carane mendapat perempuan sing nakal. Ketika orang lain golek carane haram, kue jagongan barang sakjane ora apik tahajud Gus, sakjane ngono tapi rai-rai ngene iki ora iso. Syariat diajak menculat langsung apa? Tahajud. Paham ya, tadi usah ngono biasa wae. Meskipun syukur-syukur tahajud lah ora usah diomong lho anggere wong ra roh. Tapi makommu ora ngono iku. Ora usah maksa ideal khawarit lho, paham. Ora usah maksa ideal. Lan masyhurane Nabi ngate dawuh api-api wong wedok iku sing dolanan mbek kowe. Mesti ya mergo asik. Bayangkan kalau kita malam itu asik mbek istri, maknanya tidak asik dengan perempuan nakal. Asik mbek konco, tidak asik dengan teman nakal. Kayak apa suksesnya malam itu? Kalau nanti lo teng Jakarta ada 3 bulan saya udah Jakarta. Di konco itu imam masjid melarati ra karuan. Anggur bengi jagungan di teras masjid. Ini mau ini tak bulan-bulan ini. Zaman sudah rusak, alhamdulillah kita masih begini. Kamu ngomong, jagungan malam kedua itu tibalnya meneh. Aku meneh sauni mukom. Butuh orang ngajak dugem berapa. Kadang mendingan. Coba di Jakarta itu berat, ujian berat. Tapi insya Allah kita kuat. Ya sanggup. Taruh men bolan ini. Saya ngantuk terus turun ning gone merpat. Turunnya ngisor mik kan, merbuat cari es ngono-ngono lah daripada tak tahajud malah mutung repot malah gak kuat suwe malah. Betina ngomong zaman sudah rusak, alhamdulillah gitu. Sisuennya menikut orang lain sudah nggak ada yang benar, setan semua. Alhamdulillah kita masih manusia. Sauni-unimu kono. Jadi lagi nih apa bahasa atun fiha yuholli bena nafsihi wa bena ladatiha al halal. Jadi nikmatin. Ana ulama sing ngene malah lucu menan ulama. Ana ulama iku mangan sak piring wis warak. Bar marak muni ngene. Jadi wonten tenan teng ngene kitab hitam. Nduk, anakku bojoku enak jebule mangan sak piring warak. Dari bojone wis suwe sak piring warak. Wong itu mrene cangkem elek. Wis suwe sak piring warak. Maksudku ora perlu korupsi, ora perlu ngumpul donya akeh-akeh. Wong sak piring yo warak. Kita butuh duit 1 miliar. Iku kan sawangan, iku mangane kita sak dekan tek sak pintal, sehingga kita butuh uang banyak. Karena sak dekan tek sak pintal. Lha wong sak dekan sak piring wareg kok diruwangi ngumpulno duit miliatan kok OTT ku lha opo ngono maksudnya. Dadi ulama itu pancen wong sing cara berpikir luar biasa. Bareng ngombe teh sak gelas ternyata wis nikmat. Lah opo kudu ngombe ning lobby hotel ngene wis nikmat.
Terus ngombe kopi sak cingkir sing regane mok 2000 lho. Bareng-bareng gue kopi mbek rokokan sing regane mok 500 wis nikmat. Ngene lho opo liburan di Singapura ngene wis oke. Gue ada jembatan Gajah Wong mbek ndo ada. Lho iku nek kowe ngono tenan ku setan do frustasi apa? Setan do frustasi. Ora kowe gak wis kere kakean ngayal. Kere kok ngopi ning mall, bareng wong ayu-ayu jebule sing arek bojoku tok. Kere kok pola. Pak nek kere ku ya wis ngopi dhuwure Gajah Wong terus mbek danga-danga. Paham ya tak warai yo kiat fikir jadi wali, paham ya. Aku yo gumun mbek ulama gumun, pancen pinter tenan ulama. Dadi dekne ku mangan bareng sak piring wareg muni. Ya Dik ya jebule sak piring wareg. Wis suwe Mas nak sak piring wareg. Lah ya lalah opo ke Duk? Kalau kita sandekan entek sak pintal, iku wajib ngumpul duit miliatan karena satu hari berarti kena mangan pintu entek 3 pintal. Kan ndak, kita satu hari mau makan piro, Dik? Ono sak kilo dina wong sitok. Masuk sing gendut lah ini piro? Mustafa, piro? Kadang khusuk mangane luwih akeh. Lha wong sing dipangan 3 piring kok butuh duit miliatan lho. Saiki kowe ngombe teh yo nikmat. Kopi yo nikmat. Kopi regane piro? 3.000. 3.000 sih dangak-dangak wis seneng ning cendem 3.000 mbek mangan apa nasi kucing iki. Oh, seneng ora karuan. Terus kowe nikmati tenan. Lo coba saat kamu nikmati itu dengan orang yang berlibur di Singapura kan sebetulnya kalau ditimbang juga sama. Tapi kowe ora syukur, kere kok ngopi ning mall, terus wong ayu-ayu, sok kapan dadi ngono. Ora wong sugih, kapan numpak Alphard. Kere kakan cita-cita. Bener ulama ora gresok ngantore dhuwur gunung. Oleh watu sing giyet. Wong ketak, ora ana raja bebas kaya aku. Raja terikat protokoler aku esuk. Ainal muluk fi hadillah delok ceritane taklim. Dadi dekne tiap mutalaah ainal muluk fi hadillah. Enake opo dadi raja, ora ngarane mati kaya aku. Ya kok wong stres ngomong dhewe kalau itu. Tapi itu bagus. Mulane Kanjeng Nabi dawuh salasun mangkuna fihi wajada halawatal iman. Mulane dawuh Ibnu Hajar Al-Asqalani wong nak mukmin tenan ku cirine piye? Menikmati barang halal. Mulane disebut halawah. Halawah maknane manis. Kowe roh nikmate nglakoni barang halal ku mang manis luar biasa nikmat. Nek kowe ngono tenan iku setan gak kuat. Kowe ora perlu tahajud. Syukur-syukur tahajud itu tentu sing ora usah mbok omongi. Kesuwen kang mundakno kowe. Langsung mencolot tahajud. Wong toko-toko kula nak takok, enak dikiai Gus Bak kowe enak. Perkara ana wong mati begane delok TV tok. Alhamdulillah mayit iki sae. Sak roh kula kegiatane meneng delok TV. Pertama mau kado kaget. Nggih, masalahnya misalnya terus kegiatane ngedar narkoba. Tah trafficking kan yo repot. Jar kiai kan nyongkone kan wong apik udah aja pun lumayan ya. Untuk angling garmo ngono wis. Dari anake bareng matur nuwun Gus. Kula riyen yo jagal mbek bapak mendelok TV bareng jenengan terangno ternyata itu kebaikan biasa. Ati bang juga sampe ngono terus. Pokoke kula niku wong apik wong ngono gampang. Semua kan gak haram ya apik. Zaman akhir gak haram yo apik. Ya piye wong zaman koyo. Mbok pencolotno tahajud. Mbok meneh mbok kon duha apa digugat. Ana ki ana wong ra di dhuwit duha bareng duha te ora di dhuwit. Duha ora marai sugih. Malah duha dadi tersangka. Wis bener ulama mah bar mangan sak piring wareg. Masyaallah matur nuwun Gusti jebule sak piring wareg. Maksud piye jare sing beda. Ya maksudnya ora perlu didik miliatan wong sak piring. Kita butuh duit miliatan kan mergo mangan sak dekan sak pintal. Sedina entek 3 pintal. Padahal sak pintal lu piro ya? Ono 1 juta. 1 juta 200. 1 juta. Berarti sedina entek 3 juta. Lah iku butuh ngulmono duit miliatan dan sak piring wareg. Berarti sedina entek setengah kilo. Setengah kilo berarti duit piro? Piro? 5.000. Lah tapi agak enak. Lu gampang nak kepen enak gampang. Mangan nek lesu banget, ora enak kabeh. Lah sing mari ora ke fakir tapi gaya orang kaya. Orang lesu wis mangan, ya mesti butuh lawah. Enak, fakir bodoh ya iki, fakir bodoh. Yen ape enak, ya mangane ngenteni lesu banget. Engko uyah mbek tempe ra wis enak. Turu ora enak, kamarku ora enak, yo ngenteni ngantuk banget. Mari fakir tapi do pola iki sing mari. Mana iki tak latih. Wong fakir ora dadi wali ku aneh cara dhisik. Dhisik ku anggere wali ku rata-rata jalure kok jalur fakir. Saiki ora. Wis fakir gak wali mergo kakean tomai. Mulane nasihate pangeran ning Kanjeng Nabi la tamudanna
ainaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunya. Termasuk kunci nikmat ku sitok aja delok wong liya. Lha wong fakir kok kongko-kongko ning mall ya ngenes. Wis do numpak Alphard bojone wayu tuku barang mahal. Sing fakir mau sanggup 50.000 ngopi ning mall 20.000 ya ngenes. Sakjane 50.000 iku go ngopi gajah wong paham ya. Mau 2.000 susuke pira terus dangan-dangan niku ndelok iwak liwat. Ndelok iwak juga tuh ternyata iwak yo iya. Terus bareng iwak dicekeli wong iwak manfaat ning wong liya mosok aku rahman. Terus saya tibare mbek iwak lah. Jadi kunci ra bahagia iku sitok mergo delok nikmate wong liya. Mulane Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran la tamudanna ainaika ila ma matta'na bi azwajam minhum zahratal hayatid dunya. Mesti linaftinahum fi angger kowe kadung delok wong liya mesti dadi fitnah. Lho kula nganti saiki mboten sombong. Kula nu nek ana TV utawi ana langsung. Misalnya nyon sewu ana presiden utawa ana menteri utawa ana bupati. Teko ning kiai terus mobil dibuka. Kula nu delok mboten nate sempurna. Kuwatir kula nu kepengin urip kok mulyane ngono. Mboten nate kula delok tenan. Wedi kula niku ngrasa iku penting. Nak penting terus kula ngeluh wong kok mulyane. Kula nate de kakak wakil bupati. Kula mboten nate dolan. Nembe sepeda tok perkara pas badhe haji. Mergo kuwatir saya tahu kenikmatan sing saya kuwatir kepengin. Riyen Kanjeng Nabi nate miyos saking dalam, ngerti tanggane iku duwe unta. Iku mok lirik tok mek pengiran dilok. Aja mak aja delok. Mergo kowe delok tok berarti enake cah wong ngudi sapi akeh, di wedhus akeh. Iku kowe semaringan. Dadi kowe kon delok nikmat sing diparingno Allah piyam. Sesuk iso ngopi syukur. Dadi delok sithik iku semareto. Mulane kula ndek kanca gus-gus gedhe kula jarang dolan. Perkarane kadang roh gus gedhe uripe cok omahe wapi. Kaji-kaji do salam templek terus wong do hormat. Kena delok ngene iku nak tomak iku terus repot. Kadang-kadang kan ya akeh wong alim delok Gus Gedhe sing rapati alim terus wah sekono mulya tapi alim aku. Hajane sing ngono iku aku ra dekne. Kan dadi khas. Tapi nek kira roh kan ya wis. Lan kula sering disalahno kanca-kanca Gus mboten ate dolan tengen kula. Ya kadang tak guyoni. Nek kisah mulya tak dolani. Bukan apa karena takut sering melihat kemewahan. Ulama dulu hati-hati betul mereka pangeran ngandani la tamudanna ainaika ila ma matta'na bi azwajam minhum zahratal hayat. Intinya mesti linaftinahum fi. Sekali permainan melihat itu kamu lakoni pasti jadi fit. Nah, itu mesti ora kok mungkin. Mulane cara kula wis bener kok jenengan. Ngenteni ngaji semojok ning musala rokokan. Suwaye ngaji tekek pateni ngaji. Wis ora paham lah. Bariku ngaji bubar rokokan mana. Itu luar biasa. Masih mau ngaramno rokok. Mau iyo nganggur rokok fatwa ngono barang. Kula ini kisah nyata. Kula ini diparani tiyang kalih kisah. Kiai soleh tuwek meh mati lah. Tuwek meh mati melarat. Wong loro. Marani kula bar fatwa muin rokok yo. Marani kula. Gus. Nggih daerah kula sekitar 9 kilo. Kula niku masih enom kan kecelok anak kiai. Dadi biasane nek adat kiai enom lan anak kiai kan dihormati karena mungkin orang itu murid Mbah kula. Gus kula badhe taklet jenengan. Sekali jenengan muni haram, kula anut Gus sami nawaton. Asal jenengan sing ngomong, ora mui ya. Ya kadang mondok masyarakat itu ya aneh, kadang mui ku luwih keren, kadang luwih percaya kiai ini. Ngancen adat masyarakat. Dia apa yang mending ini? Kuwatir tenan iki. Sepuh iso maca muin wong saleh. Lha Gus. Kula niku kiai. Delok dangdut tak isra pantes. Oleh mendingan delok dangdut gak pantes. Delok biskop ra pantes. Hiburan rokok kok dikaramno. Mergo kiai loro iku di musala penceng ngono. Hiburane angger barisa iku gak mulih, rokokan mek kancane mau ning pojok musala. Ngono niku ora ono asbahe selawase diusek-usekno ning. Semodel wong kuno. Hiburannya ngerbar nyisa itu gak mulai, perkara ini cocokan mbek kancane zaman mondok. Si tok tau mondok Lirboyo, tok tau mondok Sarang menti pokok hiburannya sing rokokan. Engko nek kira-kira bojo wis gak ngamuk, wis turu lah wis gak ngamuk. Tak takoki. Lah sirine apa Mbah kok bar nyisa kok ora mulai? Ijek keren Gus, nek ya ngono Gus. Dari saya terus jagengan, engko nek kira-kira ning omah damai apa? Mulai terus turu deh. Turu mau anggar setengah papat distangi mau musolan ini. Yes mau nonton. Hiburanku mau rokok. Kok terus dikaramno hiburan kula niku napa? Ya ndene rokokan bakasane mau bakas masa lalu.
cilike kadang wis pokoke ngono-ngono tok. Sempun bah kangge jenengan halal. Alhamdulillah. Padahal keyakinanku rokok ya rada haram tapi ngono. Karena tadi mlebune iku menikmati barang halal, meninggalkan barang haram. Jadi eling-eling, tidak ada sesuatu sing aqsa malidhari syaitan lebih memutus gegere setan kaya min farahil mukmin bil halal. Kayak senenge wong mukmin nambah barang napa? Halal. Itu setan kakuat. Karena barang halal ini ada di mana-mana dan kapan saja. Kalau tahajud kan tidak semua orang bisa. Mutolaah tidak semua orang bisa baca kitab. Tapi kalau penikmat halal, jajal misalnya gue ning segoro kidul, ning gone watu sing dienggo ruwatan niku. Serokokan delok segoro. Weh, sugih ya aku. Kolam renang digawe jek mewah segoro. Lah lha opo ge kolam renang ono sakmene kok ambane. Kolam renang sapi-api kolam renang mau pirang meter persegi. Kita punya kolam renang sing tanpa batas. Ya iku segoro napa? Kidul. Nak tepak ketemu Nyi Roro Kidul. Lu pangeran kurang apa? Sono wong sugih gawe taman pribadi. Kowe iso moro becici dangan-dangan ngono, paham ya? Luas mana dengan sesuatu yang disiapkan Allah dengan yang kita bikin secara terbatas. Wong melarat kok wong sugih, enake wong sugih di kolam renang pribadi. Enake apa kolam renang pribadi? Wis gone terbatas, nek gak diubah yo elek. Perawatan segoro itu ora usah perawatan. Misalnya ono enak dadi wong sugih di manuk apik. Lagi moro alas malah manuk pirang-pirang. Wiji alami apa? Sono wong sugih gawe kebun binatang pribadi ke kepengin. Tok kowe moro alas kono nggone wae kambah apa. Delok gajah, masyaallah pangeran sugih. Kira ana sing duwe anggap ngono wae wis. Jadi ku nasihate pangeran eling-eling. La tamudanna ainaika ila ma matta'na bi azwajam minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi. Jadi awal ke tersiksa iku mergo ndelok nikmat sing didapatkan orang lah. Lan kula nu jarang dolan ning kanca-kanca kula sing gus-gus gedhe jarang. Nak ketemu sering kula, tapi nak dolan jarang. Kula nu termasuk disayang mbek pangeran. Dalam mereka seneng sama saya dan dalam ya ketemu sering tapi jarang dolan. Ya misalnya ketemu di kantor madrasah atau ketemu di mereka juga menghormati saya. Jadi kalau pas ada saya biasanya ada acara-acara besar yang berlebihan karena kula kuwatir ngenes. Lha sak kula sing iso mulya wae kuwatir ngenes. Semene sampeyan sing ora tau mulya ngono lho. Kan tambah buyute napa? Ngenes. Ini latihan wala tamudanna aine. Jadi kalau nanti lo gubernur lawang dibukakno dihormati pemenang presiden. Kadang santri delok ngono ku kesuwen akhire ngenes. Ku zaman Nabi kedep ora wani, wedi nak kepengin. Lagi umatnya nanya ya Allah, tak latih, pokoknya latih mudah. Manda jogeman nyawang sesuatu kepada nikmat sing dikasihkan ke orang lain. Mesti nak keseringan iku linaf dinahum fi. Napa linaf dinahum fi? Pasti itu jadi fit. Mana jelas ya wasaatun fiha yukhalli baina nafsihi wa baina napa ladatiha al halal. Wal maqala sabi'a wa salasun qala ba'dul hukama dawu sobatul hukama sebagai wong sing ahli hikmah dawu ngene. Jami'ul ibadati utais kabehane pira-pira ibadat minal ubudiyati saking kemawula. Min arkanil Islam setengah sange rukun-rukun Islam iku arbaatun papat minal hisal sing pira-pira tingkah. Inti dari ibadah sing menjadikan kita kemawula ning pangeran iku ana pinten? Papat. Siji al-wafa'u nurani bil uhud kelan pira-pira perjanjian. Wa utawi al-wafa' iku ada fara'idillahi ta'ala nekani pira-pira fardune Allah Ta'ala. Nomor loro wal muhafadzatu lan jaga alal hududi ngatasi batas-batas. Wa utawi al-muhafadzah iku istinabu muharramatillah. Wa utawi al-hifdzu alal hudud iku istinabu muharramatillah ngeduwi haram-harame Allah. Jadi jelas ya, menjaga hadud itu maknane sementing ngeduwi barang haram. Senajan tau kowe bengi-bengi wis mok rokokan tok ning omah, delok TV, angling dharma, bariku kukur-kukur, delok tikus liwat. Pokoke ora ngono sak apa-apa. Penting gak dugem ning barang haram. Penting istinabu muharramatillah. Lan kula seneng, adat santri kula seneng. Meskipun kita desa tapi itu wis bijaksana tenan. Pokoke penting golek kanca jagungan. Bengi reso turu golek kanca jagungan. Bakas ngalor ngidul ora ana pasal sing tutup. Wah, kadang ya ibu-ibu sok politik roh 01 mbek 02 terus bantah-bantahan sithik. Cara aku ngene ngono-ngono lah, bariku ngantuk turu sikat. Pokoke penting istinabu muharramatillah.
muharramatillah. Jadi darani muhafadzatu alal hudud Senawi Banten mau nyontokno istinabu muharramatillah. Napa? Istinabu muharramatillah. Terus wasobrul lan sabar alal mafqud ing atase barang sing hilang min mahbubati sing disenengi wong. Dia sabar ketika sesuatu itu enggak dia dapatkan. Gak di bojo ayu ya sabar, gak duwe mobil mewah ya sabar, gak di dunya ya sabar. Sing keempat warido lan rido seneng bil maujud lan barang sing diduweni. Isane ngopi ya ngopi. Isane duwe duwe kolam renang gajah wong isiku kolam renang iku. Kepengin duwe alam sing indah kono mara beciji. Kepengin duwe kolam renang luas ya kono mara segara napa? Kidul. Kepengin ro alam sing indah ya munggah gunung. Wis kan enak. Saiki ora. Wong melarat kok kepen wong sugih, kepen ndelok gunung Alpen, melarat pola. Alpen barana. Bedane mek gunung Merapi. Wong sing londo wae rene kepen ndelok gunung Merapi kok adu-adu mara. Omone kena ndelok pas kawae ceblok melok ning kono jos. Maksudnya melok nyaksine kuburan apa? Larva, tapi ora usah nyemplo. Ya dadi jelas ya apa warido bil maujud, rido mek barang sing mbok duwe bin almato ini misalnya berapa pakanan jadi mau misalnya permangan sak piring wareg alhamdulillah Gusti sak piring wareg cara kula koyo dinosaurus tak ngentekno beras lah ana sak piring wae wareg lah opo butuh korupsi butuh duit gede wong sak piring wae wareg wal malah bisi lan nikmati pakaian sing mbok duweni misalnya mau ke sarungan atlas kasar atau sarungan gajah duduk kasar rawa nganggo BAS padha nutupi aurate. Terus, wah, iku malah nak lugu kudu hati-hati, wedi rusak. Iki kan sarung murah, gak usah. Pokoknya mikir nikmati wae lah. Paham ya? Nopo nggo mobil mewah kira di mobil, aku nu dadak jogo dunya. Kene rapor kono sing tak jogo, wis pokoke sak uni-unimu lah sementing iku. Dadekno rido mek bil mau bal maujud. Warido lan rido bil maujud iklan barang sing maujud minal mato ini sing pira-pira pakanan wal malabisi lan pira-pira pakaian wal masakini lan pira-pira panggonan. Sehingga orang dulu itu saya ulang lagi ya, ada satu kearifan namanya hidup itu apa? Hidup itu adalah cari sebanyak mungkin supaya hidup itu tidak tergantung pada banyak hal. Jika misalnya cara berpikir orang-orang modern itu sebenarnya banyak orang-orang ilmuwannya nggak ngagumi Amerika, bukan karena angkuh ndak. Untuk mempertahankan kebesaran negara sebesar itu, kebutuhan listriknya besar, kebutuhan tentaranya besar, kebutuhan apa? Sementara negara kayak Venezuela atau Swiss kebutuhannya ada banyak. Pertanyaannya, yang tergantung dengan banyak hal sama yang tidak tergantung banyak hal, itu pinter mana? Kalau dibalik pertanyaannya gitu, negara-negara maju itu tidak keren kalau dibalik pertanyaannya. Orang yang untuk mempertahankan eksistensinya banyak, butuh banyak hal, dengan yang tidak butuh banyak hal, itu pinter mana? Orang yang bahagianya nunggu jadi dokter, nunggu jadi kiai besar, kiai viral, dengan orang yang bahagia cukup dengan ngopi, itu pinter mana? Tapi kalau dibalik pertanyaannya, orang yang tahunya nikmat hanya kopi, dengan nikmat yang banyak, pinter mana? Makanya Mbah Mun itu kalau guyon itu lucu. Aku ikut saake, ambil wong desa sing mlebu swarga. Saya dulu eskal mlebu swarga kok disakeni. Akhirnya beliau memberi penjelasan. Wong desa iku roe pakanan enak, iku mau kopi mbek uduk. Lah swarga iku mau nuruti sing dikarepno. Akhirnya wis mau mangan wis ngopi, nguduk, ngopi ora roh pakanan liyane ku ora roh. Nasi mandi ya ora roh, pizza ya ora roh apa-apa. Terus saya bilang, wah lah niku nak nganti selera tentang wanita cantik. Iku juga sederhana. Rontok pesek ya wis cantik, rontok ireng ya wis. Apa bidadarinya seperti itu karena saking enggak pengalamannya. Jadi surga itu kan nuruti apa yang diinginkan. Kira-kira keinginan orang kampung kalau di surga itu apa coba? Makanan apa coba? Mana ibu nak senangnya ketemel gemblong gitu. Artinya malaikat lebih suka nangani surganya orang-orang kampung di Bang Pak Rektor. Ini sudah ribet ini. Makanan apa saja sudah harus dicoba. Terus kalau di mall tahu orang macam-macam, seleranya macam-macam pasti. Enak mana kalau sampai jadi malaikat pelayan surga? Suka ngelayani orang kampung apa yang orang kota? Orang kampung kan? Jadi ya itu guyon tapi itu menjadi pikiran kita bahwa orang yang banyak kebutuhan itu sebetulnya banyak kebodohannya karena menggantungkan kebahagiaannya dengan banyak hal. Makanya Imam Syafi'i ngendikan
Istighna itu apa? Al-istighna anisya'labi. Yang dikatakan kecukupan adalah berusaha sebanyak mungkin banyak hal tidak kamu butuhkan. Bukan memenuhi semua kebutuhan kamu. Karena nafsu kamu ini tidak ada batasnya gitu. Kalau kamu penuhin nggak akan selesai. Itu ada perempuan yang kurang cantik itu minta doa saya. Gus doain suami saya kaya. Terus tak guyonin. Terus nggak minta. Kalau suami kamu kaya. Yang pertama dirubah itu apa? Rumah supaya rumah saya bagus. Kedua apa? Mobil supaya mobil saya bagus. Nanti yang dievaluasi itu kamu. Mobil bagus, Alphard, rumah mewah, istrinya kamu. Pasti itu dievaluasi. Langsung, enggak usah. Sudah gini aja kan. Jadi pertama yang dievaluasi itu kaya itu. Coba kalau suami kaya itu yang dievaluasi pertama, rumah ya. Rumah ganti. Setelah itu apa? Mobil. Kira-kira berikutnya. Akhirnya sudah enggak jadi. Nabi Ibrahim itu pernah minta umur panjang. Keren umur panjang. Sama Allah enggak dijawab. Datang orang tua gitu mertamu ke Nabi Ibrahim. Terus disuguhi dikasih kurma. Apa itu? Kok kurma apa? Anggur yang sudah matang sekali. Sudah dimakan. Setelah dimakan meler keluar lagi. Dimakan lagi meler lagi. Terus Nabi Ibrahim masuk lagi ke kamar. Ya Allah, doanya tak cancel. Nanti kalau saya tua kayak itu. Jadi Allah itu gak jawab langsung tapi ngirimkan itu. Akhirnya ya Allah gak jadi. Nanti takut itu. Saya pernah ngalami jadi kiai tadi ada ibu-ibu ya gak pati cantik lah. Suaminya tuh miskin sekali. Minta doa saya supaya kaya. Bareng tak kasih pertimbangan itu udah gak usah. Gak jadi. Jadi itu kearifan. Tapi kearifan ini harus kita tanamkan. Saya nggak bisa membayangkan Indonesia yang besar ini. Andai kan tidak ada qanaah, nerimo ing pantum. Coba sekarang ada COVID. Andai kan Indonesia tuh kayak Perancis. Beberapa kali punya tamu orang yang hidup lama di Perancis. Bahkan dapat istri orang Perancis. Itu dulu nggak begitu mencintai Indonesia. Tapi setelah di Perancis 2 tahun, wah Indonesia hebat. Di Perancis tuh kata dia kalau cerita, semua kebutuhan masyarakat itu dibebankan ke negara. Apa saja minta negara, apa saja nyoal negara. Sementara Indonesia, coba kalau Indonesia mengalami seperti ini kok tidak ada qanaah, rimo ing pantum, bisa kios Indonesia. Orang miskin nyalahkan negara, kelaparan nyalahkan negara, apa saja. Ini barokahnya dididik kiai, jogeman nyalahno wong liya. Urip pun romo ing pandum, diame. Sampai gak ngerti kalau Covid. Banyak tuh orang-orang kampung itu, orang lugu-lugu itu. Mbah niki saking Covid, salam ning Covid, muga-muga umure panjang. Dikira Covid itu nama orang yang ahli sosial itu. Mbah niki dana saking Covid. Matur nuwun sampekno salamku, muga-muga umur panjang. Bingung kan yang nganterin ini. Ini gimana yang mau menjelaskan? Memang nggak paham, ribet kan. Tapi saya pastikan bahwa dengan keadaan seperti ini kita bahagia, kita stabil, itu jelas barokahnya kalimah tadi, moto tadi atau pegangan hidup tadi. Makanya disebut al-ibarat qutun li'ailatil mustami'in, bahwa redaksi atau kata-kata atau pegangan atau filosofi hidup, apalah namanya itu adalah penyemangat. Karena kata-kata ini memang luar biasa. Ketika sahabat perang demi kebenaran, zaman itu ya pasti benar karena yang dibela Nabi. Dulu itu kan enak zaman Nabi, yang dibela mesti benarnya, musuhnya mesti salahnya. Jika dulu itu memang harus tegas. Kalau sekarang mau tegas gimana? Yang kamu bela tidak mesti benar, musuhnya tidak mesti salah. Ribet kan kalau misalnya saya tukaran sama Pak Rektor, kamu mau bela mana kan bingung. Saya tidak mesti benar, saya tidak Nabi. Pak Rektor apalagi tidak mesti benar lagi kan? Ribet kan? Jadi kalau kita mau perang sekarang itu mau pede gimana? Enggak. Makanya banyak ulama sekarang tuh mau tegas tuh enggak berani karena ya banyak hal yang abu-abu lah wilayahnya. Misalnya pilihan presiden atau pilihan bupati, pilihan menteri. Kamu mati-matian bela itu, yang kamu bela tidak mesti benar, musuh kamu tidak mesti salah. Misalnya pilihan bupati, wah ini kabupaten ini baik kalau bupatinya ini, yang satu bilang ini, terus tim suksesnya kamu tanya, kamu yakin? Ya tidak juga.
Lah kenapa semangat? Kan saya botohnya paling alasannya ya itu aja. Bukan yang lain. Beda dengan zaman Nabi. Nabinya mesti benar, Abu Jahalnya mesti salah. Kan enak aturan mainnya jelas. Singkat cerita dalam perang itu banyak sahabat yang alami luka, ngalami apa gitu. Kemudian curhat ke Nabi. Ya Nabi gara-gara derekkan jenengan, ngikuti jenengan saya harus ngalami seperti ini, seperti ini. Ngiranya orang itu diapresiasi sama Allah keluarnya. Ternyata sama Allah gak diapresiasi. Malah diturunkan ayat intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma'ala yarju. Kalau kamu sakit karena perang, orang-orang kafir itu ya sakit. Itu saja berani padahal demi kekafiran. Wa tarjuna minallah ma'ala yarjun. Padahal kamu punya nilai lebih yaitu berharap kepada Allah yang mereka tidak punya. Saya jadi kiai itu ya kadang mangkel. Karena yang benci ya benci, yang seneng itu ngel-ngel loh kayak Pak Bejo. Jadi semuanya ribet. Nah iya, yang benci ya ganggu, yang seneng ya ganggu, tambah nemen. Seribet. Tapi kalau sudah ingat bandar narkoba, mereka berhadapan dengan polisi, kadang ditembak karena kesalahannya terlalu fatal. Antar persaingan mereka juga bisa tembak-tembakan karena merebut pasar narkoba. Itu saja mereka berani. Kok kita yang jadi kiai kadang dicium tangannya, dihormati gak berani, hanya takut apa ya musibah-musibah kecil atau problem-problem kecil. Nah iya kalau kita bandingannya gitu. Kalau kamu mau tahajud kedinginan, itu masih nanti dihisap Allah itu gitu. Maling ayam itu keluar malam-malam, hanya dapat ayam. Itu gak takut dingin. Ya gak takut digebuki masa. Kamu mau tahajud aja takut dingin. Makanya nanti hisapnya orang soleh itu nanti dijajarkan orang dolim. Terus diperbandingkan. Wah itu habis kamu kalau itu. Jadi misalnya Unisula mau rapat, tapi ini malam, kalau malam dingin nanti sama masuk angin. Wah anak-anak pang di perapatan aja berani kamu. Kalau sudah perbandingannya gitu tuh ribet kita nanti. Makanya itu kalimat itu moto atau filosofi hidup. Sehingga diulang lagi nasihat itu. Iyam saskum korhun fakodu masal koma korhum mislu. Kalau kamu kena luka, orang-orang yang nggak benar juga akan kena luka. Itu aja berani demi ketidakbenaran. Masa kamu demi kebenaran nggak berani? Akhirnya orang itu, ya itu kalimat, itu heroik. Makanya kita ini penting ya. Makanya tadi himne Unisula dimulai kalimat thayyibah. Karena kalimat ini yang menjaga kita kalimat ini. Misalnya tentang Tuhan. Kenapa orang Islam imannya kokoh seperti ini, termasuk yang sudah hidup di Amerika, di Australia, di mana-mana. Itu ya barokahnya ajaran atau barokahnya kalimah. Saya sebut kalimah saya pakai bahasa santri. Karena la ilaha illallah itu dalam tradisi santri disebut kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'ats. Ada yang riwayat wa biha nub'ats insyaallah taala minal aminin. Kenapa mereka di mana-mana meskipun sekolah di Amerika, di Australia, bahkan di Uni Soviet tetap mukmin? Itu barokahnya ajaran yang benar. Allah itu siapa? Tuhan. Tuhan itu sifat dasarnya apa? Awal. Dia harus wujud awal sebelum makhluk yang lain. Sehingga ketika ada negara yang maju, yang tertib, manajemennya tertib, masyarakatnya makmur, tapi punya Tuhan yang tidak seperti itu, tidak awal, itu sudah gak nyaman. Karena ndaklah keren Tuhan saya, karena Tuhan saya itu al-awwal, zat yang pertama. Tuhan saya keren lah, zat yang gak mati. Tuhan yang gak mati, yang gak pernah mengalami kematian. Sehingga tontonan atau yang dilihat kenikmatan-kenikmatan yang lain ini tidak mengubah dia pendirian tentang Tuhan. Karena mantapnya satu kalimat tadi bahwa Tuhan itu ya harus satu, harus awal, harus tidak mati, tidak rusak, tidak mengalami apa-apa yang membahayakan. Sehingga ketika ditawarin Tuhan yang lain meskipun menjanjikan secara finansial atau kemakmuran, mereka gak tertarik. Itu coba, itu barokahnya makmur apa barokahnya ajaran? Barokahnya ajaran. Sering negara Islam itu kalah makmur dengan mereka, tapi barokahnya ajaran ini tetap apa? Tetap Islam. Makanya Nabi Ibrahim, Nabi yang sukses bikin wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Sehingga kita ini bekti sama orang tua misalnya, itu ya karena ajaran. Suwargamu itu karek wong tuamu. Nak wong tuamu ridho, Allah ridho. Nak ora ridho, Allah ora ridho.
Ridho fi ridhol walidain wa sakhatu wa sukhtu wa fi sakhatil. Sehingga ketika ada orang tua yang agak brengsek gitu, anak-anak tetap hormat. Punya orang tua yang miskin, yang sudah miskin, tukang tombok nomor, banyak kan di kampung gitu. Ya tetap hormat. Coba kalau dari awal kita ngajari orang tua kamu hormati ya, kalau baik, kalau tidak usah. Bisa geger Indonesia. Tapi barokahnya ajaran-ajaran itu Indonesia tertib karena ada ajaran. Nah ini di sini pesantren dan Unisula semua harus berkontribusi membuat ajaran yang benar itu adalah ciri utama Islam. Sehingga Islam ini dimulai dengan ajaran kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut. Sehingga kita tenang seperti ini. Saya ini termasuk kiai yang tenang. Meskipun kata orang banyak saya ini kiai besar, tapi termasuk kiai yang paling tenang. Termasuk yang paling tenang. Karena saya ini pakai mazhab orang-orang hebat. Saya berkali-kali cerita, orang kayak Imam Syafi'i itu orang yang luar biasa. Saya berkali-kali cerita, orang yang tadi nyium tangan kamu ya Imam Syafi'i, di belakang tuh ngerasani kamu, menghujat kamu. Jawabannya enak saja. Berarti saya alhamdulillah orang yang wibawa. Buktinya di depan saya nggak berani. Jadi enteng saja. Diceritain sebagian kampung, sebagian separuh dari warga kamu itu nggak suka kamu. Ya bagus lah nggak suka saya, nggak akan utang duit saya. Di mana-mana orang utang itu karena teman dekat. Kalau nggak seneng pasti minimal nggak utang, nggak pinjam mobil, nggak pinjam apa. Berkah mana yang seneng sama yang gede? Jadi dianggap enteng saja. Semua yang dialamin dianggap enteng saja. Misalnya punya istri pemarah, ya baguslah marahin suami. Kalau marahin tonggo malah ribet. Jadi kamu harus terima kasih kalau dimarahin istri. Baguslah marahin saya mah, kalau marahin tonggo ribet. Jadi enteng saja. Tapi kita sekarang tuh karena nafsu ya, sehingga menghadapi hidup ini ribet. Ulama dulu kalau mau mati itu senengnya bukan main. Sudah lama saya ini ingin gak maksiat. Kayaknya gak maksiat paling efektif itu mati. Ya tidak apa-apa Gusti, kalau sebaiknya mati ya mati aja. Enteng saja. Jadi melihat kematian itu akhir dari segala keburukan atau potensi keburukan. Apapun baik kita sekarang, suatu saat mungkin kita gak baik. Yang bisa menghentikan ketidakbaikan atau potensi ketidakbaikan itu apa coba? Mati kan? Berarti mati itu mengerikan apa menyenangkan? Mesti kamu tidak berani menjawab. Meskipun secara ilmu kamu berani, tapi secara rasa agak berani kan? Saya ulang lagi ya. Yang bisa menghentikan keburukan atau potensi keburukan itu apa coba? Apa? Matian. Berarti kematian itu menyenangkan atau menyusahkan? Apapun kamu tidak berani jawab karena kamu agak-agak duniawi itu kelihatannya. Tapi secara ilmu, kamu tahu kan kalau mati itu tidak buruk-buruk banget. Karena apa? Itu akhir dari segala keburukan. Sehingga Nabi ngajarkan kalimat itu begitu luar biasa. Allahumma ahyini makanatil hayatu khairan li wa tawaffani makanatil wafatu khairan li. Nabi melihat dunia itu begitu indah. Ya Allah, kalau saya ini hidup, anggap saja hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin, menjadi modal saya menambah segala kebaikan. Jika suatu saat saya mati, anggap mawon rohatan li min kulli syarrin, itu akhir dari segala keburukan saya. Nah soal kaifiyah wong macam-macam, ono sing model pitung dino, 40 dino. Kowe ora cocok kaifiyah lah. Tapi kudu cocok nak mayit itu kena dikirimi. Soal kaifiyah niku ora di duwe ora usah acara marah utang tonggo. Soal kaifiyah ku bener tonggo kula. Gus mangke dalu tenggen kula. Apa? Selamatan. Bapak kula niku mati. Lah piye? Lah anak kiai khol Gus, mau biasa selamatan. Ndak nih kalau terang, ternyata gitu gini Quran bahwa teori aswaja, ahli sunnah aswaja kok katut-katut. Nah cara ahli sunnah, cara keyakinan ulama, ini wonten ayatnya tadi. Wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Jelas ya ayatnya. Wa min waraihim, wong nak wis mati iku min waraihim. Ada hari di depan mereka. Warok mriki maknane depan, mboten belakang. Barzakhun utai alam barzah. Sing alam barzah iku batese ila yaumi yub'atsun. Maring terjadine dina dibangkitkan. Berarti wong ning kuburan iku urung iso diarani yaumi yub'atsun. Ayate jelas ya wa mi waraihim
barzakhun ila yaumi yub'ats. Nah, tapi semua kritikus tentang wong ngirimi dongane mayit nganggo dalil tentang akhirat, padahal kuburan itu dereng akhirat. Paham sampean? Paham tenan ora? Cek balen. Waca ayat. Kalau baleni malih, tapi paham ora saya. Kuburan itu dereng akhirat. Sehingga kalau ada orang yang mendalil masuk neraka selah meyakinkanlah, mesti dalile wong ora kena didongani mergo nganggo ayat-ayat tentang akhirat. Kuburan itu dereng akhirat. Zaman Nabi Sugeng lan nak darani ngeten, al-qabru imma raudhatun min riyadil jinan au hufratun min hufarin. Raudhah itu terase, kuburan kemungkinannya beraroma surga atau beraroma, tapi belum surga ya belum. Ayatnya jelas wami waroihim barzakhun ila yaumi yub'ats. Jadi wong nak bar mati, kok ana alam barzah. Sing alam barzah itu batese ila yaumi yub'ats. Sampai terjadine hari kebang. Berarti fa yaumul ba'si ora yaumul kubur. Kubur yo urung yaumul ba'si. Mane sampean nanti nggak nong tua sing mantap. Iku jek ning dunya, jadi jek yo disusuli ngamal. Tapi ora kena disusuli ngamal tok yo kesusulan utang. Dadi wong nek jek utang iku kowe gentayangan. Mulane dadi utang akeh-akeh perkarane iku masalah. Pemenang bobo sholat terus diutang, soal gue malah gentayangan. Mergo ndablek. Nak suwes ndablek ning donya ning kuburan paling tetep ndablek. Biasa ditagih wong tenang paling dielingno malaikat yo tenang. Tapi nek sing biasa saleh kok Mustofa wis grogi. Mergo utang iku pancen masalah. Lan kula suwun nek ora mendesak, tapi nek kowe wis ya rezekimu kok utang wis meneh di bang mati yo. Malah repot. Wah, ini dari kerja pulau itu. Gus utang beda mau bojo abadi. Cara kiai abadi utang, beda mau bojo. Karena utang nek mati udah dibrokno bojo ra iso. Atau boleh utangan penting bojo seneng timbang no. Timbang ra utang tapi bojo ngamuk. Nah. Biasanya mati kan mati biyen nek tak ikhlas no. Jadi mati itu bagian dari solusi. Nanti apa nih bank-bank modern saya kan ngoten, wong diutang kan gak dibeban anak putu, wong mati ya dianggap. Di bank-bank saya itu mulai apa? Wong mati dianggap. Mana ada iso nyaur guys, mati wae. Problem ini malah ini karena masalah mau najiran kudu percaya. Guru-guru kita sampai wali songo itu ngomong alim, orang mungkin dengan aja tanpa dasar. Saiki ana beberapa aliran sawangane kiai-kiai dhisik kok bento kabeh. Mergo terus didalili dino kiamat. Ya. Kulo berkali-kali debat sama mereka. Gak mudeng blas. Barang ngerti aku hafal Quran tak tantang. Aku iku hafal Quran. Yo ngerti ayat iku tapi ra tahu dhe makna goblok ngene. Barang nak terangno ayat wa mi wara'i barza pun mikir. Ternyata saya salah. Yo ternyata salah mulai. Ternyata ra salah sing terbelakang. Salah mulai min awalil akhir iku wis salah. Umpama wong iku ra iso dikirimi donga ora ana ayat walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Gunane apa mbok jalurna sepuro? Nak jalurna sepuro ora aman. Nah soal ngitung dinani 40 dina kok iso berdebat. Dari peneliti ku mirip ya Hindu be Buddha iku kultur Jawa. Nah jare kowe ora ono kaitane kultur. Ya soal iku iso berdebat ya oleh tukaran go kegiatan. Tapi sing penting ku aja kriminal aja napa? Ya tukaran kegiatan manfaat kiai kok. Ndek muso kan keren timbang radio napa? Muso soalane uripe ora ono sing nganggep. Nah ono sing ngajak debat kan sawangane ono rival napa? Keren napa? Ya. Tapi nak masalah keturutan dungo niku tetep saniki wonten mayit gak ada utang haji. Kabeh ulama ijma nggih kenyang haji. Nak zaman urip yang gak wajib haji kok mati. Dirkae ora mulai dibagi sampai ana haji napa aman. Artinya masih kena hitop karena dia belum di akhirat, kena hitop menyelesaikan hajinya.
Kalau dia punya utang, ya punya kita menyelesaikan utang. Artinya kalau disuruh menyelesaikan itu kena kitab apa enggak? Kena. Karena dia sudah mati, kitab itu beralih ke anak cucunya. Jadi kudu ngerti ya, jadi wong teng kuburan itu dereng akhirat. Dia ayatnya no wa mi waraihim barzakun ila yaumi yub'ats. Jadi di depan mayit atau di depan wong sing wis padha mati kok anak alam jenenge alam nopo? Barzakh. Mane kiye kuno do ngalim nang kuburan cung mbah wis ning alam barzakh. Alam barzakh iku alam sing antara yo ora iso diarani dunya nyatane ora iso utang, ora iso gadekno duwe kabeh, paham ya? Yo ora iso diarani akhirat nyatane urung swarga. Urung. Ekspert barzakh. Jadi barzakh pemisah. Kata dengan ayat baina rumah barzakhul layak antara air tawar dan air asin itu ada apa? Barzakh. Maksudnya ada nama pemisah. Ya sama barzakh itu pemisah antara alam dunia dan alam akhirat. Nah kemudian yang kita pasti menentang karena itu mitos. Jadi ini mbak ibu nak malam Jumat mulai terus nasi seneng rokok nih mejanya dikai nopo. Karena saya seneng konten atau dikai repot. Karena saya yang dunia seneng belok film porno kayak Rogen, terus dikai apa? CD. Kalau seneng rokok misalnya. Lah saya seneng utang terus dijadiin BPKB. Yo kacau nak ngono yo kacau. Nah itu kita pasti menentang. Tapi kira ada teng desa-desa terus sing ngoten. Mbak senengane iki le tak kei bareng apa jenenge gemblonge dipangan tikus lho dikalong dipangan bae. Ya Pak tikus niku. Kalau yang seperti itu kita pasti menentang. Artinya menentang itu pasti ora cocok. Tapi kita ngembarno mergo musa wong awam, aturane wong awam mbok arit andel apa? Jadi. Engko generasi sing percaya itu kan yo mati, ora usah mbok geger bocah tukaran. Engko nek mati kan karek kowe. Lan iki sabar, Allah sing dikeyakinan ngono dilongkas mati sebarno wae ora usah. Ora usah mbok sweeping, ora usah mbok napa lurus. Paham ya, terus ini penting kalau aturakan. Terus sing darani yaumul akhir, dua yaumul kiamat. Buatan yaumul kubur, orang kok dino ketika teng nopo kuburan. Nak teng kuburan itu ijek alam nopo. Melane kena kesusulan ngamal. Buktinya kesusulan ngamal. Niku mayit niku nak roh kowe yo nangis tenan. Ini kalau ada cerita, ini terbukti sama lihat teng kitab I'anatul Talibin. Itu ada seorang wali mimpi. Itu yang cerita tadi yang hujah ilmiah. Ini yang cerita wali-wali. Ada seorang wali mimpi. Itu tiap malam Jumat. Nah, wong Yogyo kan ngirimi mayat benda. Mboten sing pulang ruah. Ruah. No, nyadran. Terus riyen wali-wali songo niku Habib Nasab Yaman. Hubung nasab Yaman niku nak ngefoli Nabi Hud niku ruwah. Ruwah ini song kata arwah niku ruwah. Terus kiai-kiai iku mergo sanate wali songo, khole Nabi Hud niku ruwah, akhire khole wong Jawa-Jawa delok napa. Ruwah. Jane wulane jenenge Saban berhubung tiba nyabran disebut napa? Ruwah. Terus niku nderek nyinduk khole Nabi Hud teng Yaman niku wulan napa? Ruwah. Walhasil yang kita pengen ada cerita, misalnya konten canom itu bakul sayur, misalnya ada anak jenenge Rugen cak beriting ngadol sayur. Niku ngipi wong niku nak malam Jumat itu rebutan makan, rebutan yang nanti tukaran, jadi nang kuburan yang nanti tukaran, juga rebutan. Kecuali wong sitok itu gak tau rebutan. Angger ditakok ibah lha jenengan ora rebutan. Aku dhe anak jenenge Rugen niku ngirimi donga aku. Iya aku ora perlu rebutan. Iku untuk paket khusus. Lah liyane mau untuk paket wali jamil mukminin. Wal muslimina wal muslimat. Nah, kadang-kadang dia ini nak kesuwen wis ana makan masarikil arti wa wa riba bariha. Ya pokoke santun tuwe pokoke kena kabeh. Nek kok guri punya amin ngomong gitu. Ternyata dia bukti kalau itu wali jenenge ya bener. Misalnya Rugen yang pasar ini ya bener.
Terus si wali tadi bangun tidur, itu diparani. Ternyata di pasar itu ada wong jenenge Ruhin ditakoi, "Cong kowe nak bar magrib maca." Padahal ora diceritani tentang wong tuane sing wis mati. Maaf Yasin, kanggo sapa kangge yang sepak kula. Dia sadar kalau mimpinya itu benar. Nah suatu saat itu jauh dari rumahnya wali tadi si Canom. Sinang soleh ora piting ya, tapi ora syarat. Suatu saat bar pirang wulan itu ngipi bapaknya itu melok rebutan. Takok. Mbah Najiran kok melok rebutan. Lah sekiranya aku ya mati. Terus di pasar itu ternyata anaknya wis mati. Jadi ra ono suplean nopo. Tunggu. Yasin ya tunggu. Itu cerita-cerita kewalian. Nah sampai butuh hadis seperti ini, ku idam matamu adam ing kotoa, amaluhu ila min salasin, sodakotin, jariyatin, aw ilmin yuntafau fi awalatin, sholihin. Nah itu jelas disebut Nabi awalatin, sholihin. Nah orang-orang aliran sekarang itu jadi ini, jika hadis bertentangan dengan Quran maka dimenangkan Quran. Jupule Quran sing diwaca itu tentang dino akhirat atau dino nopo? Ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu khilafin yang di mesti goblok ora sopan. Maka Quran ke hadis kalau bertentangan menang. Ya ora mungkin Kanjeng Nabi ngendikan sesuatu sing beda beda. Mosok Nabi rivali idene pangeran. Jadi Nabi di ide, pangeran di ide, kudu menang lo idene. Pangeran. Lha kok malah goblok meneh wong Nabi kok dimusono pangeran. Wong Nabi ku nyuarakno hukume. Malah keliru meneh, omongan malah tambah buyute. Wong ciri utama wong elek wa yuridu na yufarriqu baina wahi wa rasul. Ciri wong elek itu memisahkan antara Allah dan Rasul. Artinya Rasul gak mungkin dipendapat kecuali sing direstui Allah. Mari kok cuma goblok. Paham ya? Nah gue boleh, tapi nak goblok tenan ojo yakin perkara. Jadi sampai kudu yakin semua dalil tentang mayit nggak bisa didoakan itu yang dipakai tentang alam apa akhir. Padahal orang mati itu masih di alam apa? Itu ayatnya jelas wa miwarohim barzakhun. Barzakh sampai kapan? Ila yaumi yub'atsun. Sampai hari kebang. Artinya kalau hari kebangkitan orang saudara ini alam akhir. Mau jelas ya? Tenang kok bro. Paham? Paham. Jadi ikhsauhu huwa utayaumul akhir yaumul qiyamah. Nah barzakh isok dereng-derani dina napa? Dereng-derani dina napa? Qiyamah. Terus bukti ketiga tenggene Bukhari ini kok Kanjeng Nabi ini ku sholla ala ahli Uhudin sholatahu alal mayyit kal muwaddi ila. Nabi ketika mulai badhe kapundhut niku sering ziarah teng Baqi. Sering ziarah teng Uhud. Dia ngendikan assalamualaikum daro qaumin mukminin wa inna insyaallah bikum naqah. Karena masih dianggap mereka alam dunia sehingga dijak dialek dan didoakan. Kalau mereka nyata-nyata tidak manfaat doa Nabi, tentu Nabi tidak melakukan sesuatu yang tidak manfaat. Sampai Nabi melakukan doa karena masih bermanfaat. Kalau tidak bermanfaat, tentu tidak akan dilakukan oleh Kanjeng. Karena lagi-lagi alamnya belum alam nopo. Bagi mulai mayit itu nak cara fakir oleh dilarani, nak ngedusi kon nonton. Mergo innal mayit yata'adza kama yata'adzal mayat. Mayit itu ngerasa loro, koyok ngerasa larane wong nopo. Nah, soal hukum fakir bagaimana hukumnya donasi organ tubuh. Sehingga bagian lembaga baksul nopo. Tapi kita tahu. Tapi baksul masa ini kadung pinter. Tak bumi yang fakir kok iso. Wong mayit itu jadi ngedusi banter ora oleh perkarane loro. Tapi kok iso baksul masail ngolehno. Misalnya donasi donor mata. Ojo mata sing seru-seru gitu. Donor kuku tau apa ya kena contoh kok sing seru-seru. Logikane dan mau fikir yo pinter tenan. Kalau riyen nggih nate ahli fikir, nek kira di pensiun berdosa. Terus dadi wong tasawuf niku.
Tapi tesih sakit maksudnya. Misalnya begini, logikanya gampang. Saiki misalnya Mustafa kelaparan. Nah ora mangan badange Ruhin iku mati. Oleh gak Mustafa mangan badange Ruhin? Nah doyan maksudnya itu. Oleh kan? Oleh kan? Mergo ad-darurat tubihul maut. Karena menjaga nyawa itu wajib. Satu-satunya cara menjaga nyawa adalah makan badange Ruhin. Nah, jika orang darurat saja boleh makan mayit, berarti orang demi kehidupan juga boleh. Tapi jari ini, kiasnya jari ini. Dan aku lalu rapatis pendapat nomor aku rapatis pendapat. Secara pulau pokoknya soleh bebas. Mengenai uang kudu soal ini. Secara pulau keyakinan pulau nak ketemu pangeran, pulau tanggung jawab. Penting ukurannya nak ketemu pangeran. Secara pulau ukurnya soleh bebas soleh rian. Saiki misalnya Mustafa itu koruptor. Uripe pecundang, wong sugih tapi koruptor, wong sugih tapi kafir dolim. Tambah urip, tambah fasadin fil ardi, gawe keruh. Terus kan aku dokter solusine kudu dipuk organe rohim. Rohim mukmin soleh, tau ngaji, tau pidato macam-macam lah. Kalau saya mempertahankan nyawane dek, mari jenenge Mustafa bedinya fase ora wani. Lan wong mangkel jenenge perkara ora subuh. Apa jeneng asline? Dene di jeneng asli tapi ora buka teng mriki kan. Iya ya maksud. Mesti ora sama Mustafa. Nah, mus kan gak manane orang pilihan ya. Ya mus ya. Nah. Misalnya mus iki fasek gento germo. Mus. Terus dene iku sugih. Ape mati harus transplantasi nopo? Jantung. Tak jupukno wae Ruhin sing saleh senajan wis mati. Kalau saya mengobati dia berarti saya mempertahankan fasadin fil ardi. Karena adiknya urip mesti germo meneh, mesti fasek meneh. Kalau ya ben mati. Malah seneng lho kabar, mesti mati. Oh mati. Cara kita buyatul musfaqidin ngoten niku, ana wong ning padang pasir penjahat bajingan. Jaluk ngombe, nak ngombe urip nak bareng mati. Kowe ngombe berarti kepengin bumi ku diisi wong dolim, mufasik. Cara kita buyah haram ke ngombe yo ben mati. Kesannya kan sadis. Yo sadis lah, nek iki urip malah merkosa wong, malah mateni wong. Serangane kok koyo LSM wis di sini itu kan sadis. Lah nek urip malah bencana bagi dunia. Mulane kula niku bebas masalah iki kadang cocok kadang ora. Tapi wajib cocok mereka ora berhak khilaf. Mestinya sing dipikir kualitas oleh dia hidup itu penting enggak? Kalau penting oke lah kita agak-agak darurat menghalalkan yang seperti itu. Tapi kalau dia ada soleh mau apa kita pertahankan? Paham ya mas? Sama aku tuh sependapat pulau tapi dipikir ya omongan pulau ini. Ya, nak setuju ya alhamdulillah, setuju deh ngelamain. Waktu orang dipikiran alternatif kok. Jadi cara pulau kurangnya soleh dan tidak soleh. Misalnya sama takut, lalu kurangnya soleh dan tak soleh gimana Gus? Ya kan iso diukur secara umum. Misalnya mukmin dibanding kafir dia soleh. Mukmin wong sholat dibanding sira sholat. Misalnya Ruhin mayit sholat. Mus urip tapi nah sholat, berarti kan kue demi wong fasik melukai harga diri wong sholat. Kan iso diukur kan? Paham maksudnya? Jadi ukurannya kan terus kadang-kadang ngomong LSM nyoal kayak Tuhan saja mewakili senangannya kan ngomong duwe nalar kan sakit dinari mau muslim be kafir jelas soleh muslim sholat bera sholat soleh sing sholat muslim rentenir ambek sing rentenir ya soleh sing boten. Kan iso diukur. Cara kula, jadi cara kula sebaiknya fasul masail itu jangan hanya pakai kaidah jika orang hidup boleh makan batang, boleh makan mayit demi mempertahankan hidup, maka transplantasi boleh dikiaskan atau dianalogikan kayak apa tadi? Orang hidup demi kehidupan oleh makan apa? Cara kula itu konteksnya berbeda ya seperti itu plus kalau apa? Yang hidupnya perlu dipertahankan.
Tapi sekiranya hidupnya nggak perlu dipertahankan, kalau dia hidup fasadin fil ard, ya sudah dibiarkan. Mulane kula niku jeeling wonten wong alim disowani, kula seksine wonten kula disowani tiyang sing ada penyakit tertentu yang karena misalnya nyun sewu seks bebas atau karena punya penyakit tertentu. Terus si dokter tadi tanya, Mbah tak cari di mana-mana itu udah ada obatnya gini-gini. Padahal kita sebagai ahli medis sudah berusaha nyari obatnya. Tapi dia ini lucu. Itu dokter Bintu. Pangeran gawe afat kok lama. Ini sepanjang ada itu pangeran gawe sanksi. Pangeran gawe sanksi kok kok lama. Jadi kita ini terus makanya kadang kesannya ulama itu dikira mereka itu antisosial karena pikiran ulama. Kadang kita menerima akibat itu karena sanksinya Allah. Yang karena maksiat ya, tentu ini yang karena apa? Ya. Kita sakit itu kan bisa karena kita diuji Tuhan padahal kita tidak maksiat, atau sakit yang karena afat, hukuman Allah. Kalau yang hukuman Allah sebaiknya kiai itu sampai melo, pengiran ngersakno duwe sanksi kok malah. Terus saja gini, misalnya musik rentenir terus bangkrut, kadang dijotosi wong perkaranya menghisap. Cara kula nak delok, wis adune wong iki dijotosi barang. Jadi pengiran di hukuman angger kesalahan langsung di dunia apa? Khizyun, sebuah kesalahan pasti tidak hanya dihukum di akhirat, di dunia pun dikasih apa? Khizyun, pasti ada kehinaan. Paham sih maksudnya? Lo tenang tau lah, pokoknya cara kula. Jadi kita harus bisa membedakan mana yang itu coba Tuhan, ujian Tuhan, mana yang itu nopo hukum. Terus pengiran dua ada mau. Misalnya orang copet terkenal terus kecekel, terus dijotosi. Oke, kita atas nama manusiawi ya orang oleh jotosi nganti mati. Menjadi hukumannya copet cara pengiran larang nganti nopo. Tapi nak aku melarang sama sekali. Tapi cuma teman-teman mau nanti jotos itu kalau sidik. Tapi nak menafikan sama sekali, Allah gak ada. Angger barang salah ninggunya itu orang nopo. Sanksi. Yes, kalau itu kersane pengiran. Meskipun madhab saya boleh ditentang karena iso wae kita melerai demi nak menolongi di harapan apa to? Tapi kira iso tentang sunatullah nak barang elek mesti Allah lah yang hukum ning dunya ana apa khizyun lahum fid dunya apa khizyun mesti ada kehinaan. Nah itu ini yang kita sebagai ahli fikih, sebagai ulama kita semua yang ulama, kita semua yang sampai barang termasuk ulama zaman Nabi terus pokoknya ambil motor ini menjadi bimbang. Ya bimbangnya mau. Mulanya waktu kiai saya setuju hukuman mati gitu kan. Termasuk guru-guru pulau itu kata saya setuju hukuman mati alasannya. Dari hukuman mati itu foto karo orang yang kayak kesempatan wong tobat. Terus tahu pokoknya dieling non ada itu salah dan tobat. Karena dihukum mati raga ada kesempatan nopo. Tapi ada juga kiai yang berpendapat nggak apa-apa negara di hukuman mati. Alasannya sok terapi dengan provokasi. Kalau seperti itu mau mirip-mirip. Karena kita berkeyakinan siapapun ditunggu tobatnya oleh Allah asal malam yughir dari nopo keluar. Tapi di saat yang sama, mosok salah bener, apa beda. Ya sudah lah, kalau seperti itu pasti ulama itu khilaf karena pasti cara pandangnya beda. Paham gitu, terus kalau suwun nah masalah nonton itu oke lah ada lembaga fasil masail kalau lah gitu. Kalau nggak di sana ini sering moco ya. Kalau sendiri juga penikmat membaca Sulon baca lembaga fasil masail yang milik NU, yang milik Tarjih Muhammadiyah, bahkan yang milik Robitotul Alam Al-Islami. Karena saya merasa nggak berani sebelum mengkonfirmasi sekian fatwa. Tapi apapun itu ya kita sendiri ya akhirnya dia mikir juga. Tapi kalau senang lah, secara umum kalau senang karena itu materi yang bagus. Cuma kalau suwon, kalau hasil masail itu diantara pertimbangan kita adalah perhitungan ini soleh atau tidak nopo. Soleh. Karena ini penting. Ini itu penting. Misalnya contohnya tadi kalau tak cerita ya. Imam Syafi'i dulu itu zuhud, nggak mau punya uang. Zuhud ya. Syafi'i kecil ketika masih umur 17-18 itu zuhud sekali.
Karena dunia itu mesti mari ruwet. Jenenge dunia itu mari ruwet. Bareng dia zuhud jadi alim alama, walhasil singkat cerita dia ngaji Imam Malik. Imam Malik itu kaya. Saking kaya Imam Malik itu, nak kowe ngaji Imam Malik, babute nak didai Mustafa itu sikile ra ketok, saking kowe. Jadi saking banyaknya busanya, banyak apa? Babute. Terus serbane Imam Malik itu saking mewah, saking gede nganti ora sing gowo, saking mewah. Terus nak ngaji lu gue kursi dhuwur. Mewah Imam Malik kalau ngaji itu. Makanya madzhab Maliki rata-rata orangnya kaya-kaya karena memang melarat itu masalah dalam madzhab no. Sebenarnya kita semadzhab tapi kan skala sampai takdir. Baik. Imam Syafi'i itu mulai janggal. Dari juga itu penting ulama top. Soge mewah. Bareng ngaji Imam Malik wis ngalim sapal muwatta. Niku umur 14, 15, pokoknya umur-umur niku lah. Imam Malik takok, ya Syafi'i, bar kowe ngentekno ilmuku bar ngaji aku kowe ngaji sapa? Ya sajane ngaos Abu Hanifah, tapi jangan mun kapundhut. Tapi kalau kepengin ngertos ilmu Abu Hanifah, ya wis kowe ngaji moro Irak tak sangon. Niku terus Imam Malik keluar ke Baqi. Imam Malik daleme Medina, keluar ke Baqi. Di kawasan Baqi itu ada pasar travel. Cuma travel ini nggak gini apa? Untuk apa ada kafilah yang mau ke Irak? Sewanya berapa aliyah itu tanggungan saya. Ada. Niku kata Imam Syafi'i, fa'atoni surrotan min dananiro. Itu dikai sak kepes emas. Nanti kalau hitung mas sekitar 200 juta, 400 juta. Nyangoni sini. Imam Syafi'i mulai mikir. Sebelum malah tahu suka ke umrah. Kalau suka itu so nyangoni, umrah itu. Senajan itu dari jujur. Mulai mikir. Wes barang walhasil jika cerita itu ngaji dok. Sinten Baghdad. Satu-satunya murid Imam Abu Hanifah sing cek sugeng jenenge Abdul Hasan Asy-Syaibani. Sinten Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Terkenal Imam Syaibani. Muhammad bin Hasan sinten? Oh parah meneh Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Wong e gendut. Abdul Hasan wong e gendut. Padahal biasanya ulama kan pantangan gendut. Mulai dari Imam Syafi'i orang gendut itu hisabe kecuali Muhammad bin Hasan. Lho niku malah luwih parah meneh. Meja tamu dikei dhuwit uang. Terus senengane ku nitiki emas. Dadi ana kotak 3 emas sing ijek lantakan didithiki cilik-cilik dipindah rono. Sing kok kene dipindah. Ya kok nek ruang tamu ora kok ning jero kamar. Jarak bener. Wah, saya tambah kaget nih. Aku darani Imam Malik wis kedonya iki malah parah. Terus Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani jadi wong alim, wali agak ngadepi junior, tapi Imam Syafi'i jadi ngira. Ata jagungan ada ya Abu Abdillah. Kowe gawe ana ulama sugih kaya aku. Ndek gawe biasane ulama ora seneng duit. Wes tenan ra oleh ulama seneng duit nggih. Wes saiki kek wong fasik, ben digo demenan digo maksiat. Ampun, duit kersane go wong saleh. Lah iki ora ngono wae. Jadi habis Imam Syafi'i terus semenjak itu terus dia fatwa al-Islam ya lu wala wong soleh ora oleh kiri. Lah tapi mazhab kau qadim kiri ku oleh iku sing mbok terus ngopo. Jadi Imam Syafi'i wis mencabut pendapat iku wis. Ya wis wong soleh ora oleh duwe dhuwit kita kek wong fasik ben digo demenan digo macam-macam. Mulane wong ojo gedhe wong alim sing sugih, perkarane logikane iso diwale. Nak donya ora oleh ning wong saleh ya wis kena wong do. Digo apa kira-kira. Jangan digo. Nak digo Mustafa kan. Wah, masyaallah. Paling banter digo ayo kok. Nak oleh wis. Apen perang dunia yo. Itu akhirnya Imam Syafi'i mulai usul fikih. Makanya beliau itu usul fikih baru kayak Muhammad bin Hasan karena dia bisa ngaji usul fikih, ngaji bin Muhammad bin Hasan. Muhammad bin Hasan usul fikih saking Imam Sinten Abu Hanifah. Mulane Imam Syafi'i ngendikan anna sufil fikih iyalun ala Abi Hanifah. Wong ning fikih kabeh mesti anak buayaku. Mergo aku alim ku ngene iku baru kayak ngaji Muhammad bin Hasan. Muhammad bin Hasan ngaji kalian Sinten Abu Hanifah. Hanifah itu ratau kunut, Imam Syafi'i berpendapat kunut itu sunnah. Tapi nanti jaga ziarah makom sinten Abu Hanifah. Pas sholat yang masjid Abu Hanifah betul nopo
Kudu kita koi 5 dalam takut ya Syafi'i. Takrimatan dihadap aku sungkan sampai saya duwe mata. Nah itu wong geger pulau terakunut geger ya biasa Imam Syafi'i itu nanti Abu Hanifah betul. Padahal Abu Hanifah bukan Muhammadiyah. Imam Syafi'i ya bukan saya ini wong geger. Makanya seneng apa? Geger. Mana coba nabi ya orang medsos geger waktu disebar. Nah, yang bisa menyebarkan fitnah layat kulul jannatan nama murabakan biswado tukang adu. Adu itu bisa bayangannya nabi itu mau ngedu antar tonggo. Saya ini antar nasional. Saya ini ngedu wong antar nawa nasional. Sampai gue di sepura pangeran gufur. Jadi lengi-lengi terus ini pentingnya ngaji terus. Uang gue terus sampai gue terus gedeng kiai suge. Yo cuma orang nak rakyat suge ya rasa gedeng sing suge. Aku yo yakin nanti melarat pilihan kronis gue yo yakin. Cuma sudah haram jadi aku menengah. Tapi aku yo yakin. Masyhur cerita tentang itu Muhammad bin Hasan apa? Asyik. Yang benar ada kok duit, tak kok tentang meja tamu. Gimana jarak bin tamu nih? Ya kan muridnya ya seneng akhirnya kan gak mikir kiai ini untuk kiainya kita nopo. Terus Imam Syafi'i di rumah ya, diulang ngaji di rumah diulang ngaji. Gue bujiro bantah-bantah tentang ilmu ya bantah-bantah. Tapi tetap di rumah. Mulai Imam Syafi'i nak cerita ini bentuk barokah Imam Syafi'i cerita. Aku selawase ngaji, gue bawa ngalim terus. Ibu ngaji Imam Malik, ngaji Muhammad bin Hasan. Dari gue dia neng Yaman, gue liat wong ngalim Yaman. Gak untuk ngaji wong Yaman, alim Yaman sing sakniki terkenal. Terus dia ini kepengen belajar ilmu tobiyah. Ilmu tobiyah kalau sakniki semacam ilmu jiwa, anonim tubuh macam-macam. Imam Syafi'i itu ngendikannya kabeh guru itu atau tak curigai kecuali guruku fi ilmi tobiyah, neng ilmu anonim tubuh. Mergo ngarang kitab kok salah kabeh. Pertama aku curiga. Mereka nih kitab ini ada orang yang tersinggung gitu, ini ngaji itu biasa itu rasa tersinggung. Ya kan ya biasa itu. Nah ono wong sipit, ndak, terus gue pesek, terus keriting, pokoknya di antara sebab-sebabnya macam-macam. Pokoknya walhasil nih gue ono keterangan, mesti wong itu bulat. Tapi mau, jadi keriting buat yang kalau kini ngombak, keriting gue sing luwe nopo. Sing luwih nemen terus endi? Terus mripate julengan kita ndak lah, kita ada seperti itu. Dadi aja tertunda ben kok malah itu. Jebule apa ben? Barang dolan ning wong sing sifate ngono iku wonge apike ra karuan. Barang apik. Imam Syafi'i dimangkano. Kamar jatah anake kon mirip mergo digo sare Imam Syafi'i. Nah asli digodhog nang banyu nang musim dingin. Mergo sange hormate di situ. Wes sampai hatta hamam tu an ahdifa hadal kitab, sampai aku niat kitab itu minta obong, kitab ini kitab keliru. Nyatanya wong sing dikritik disifati elek wongnya apik ya kan? Bareng agang tinggal dino seminggu bawa piro Imam Syafi'i pamit muni jazakallahu khairan ahsanal jazaa aja. Lho kok sih bayar. Dihitung kabeh. Biaya sewa kamar. Wah anakku tak rewangi ranggon kamar kono. Mergo mbok nggoni kowe. Kowe adus ra sekedar banyu tak godhog nang bayare tikel sampai Imam Syafi'i ku bangkrut perkara. Wah Imam Syafi'i ku aku akhirnya hormat be guru topi ternyata ilmunya bener aku sing jadi Imam Syafi'i alime ngono tau kebodoh jebule dihitung kaya hutan mari Imam Syafi'i ku us trauma tenan ganjaran negara ngono iku jadi Imam Syafi'i itu masuk wong sing aran ilmu topi. Tapi ini wow, ini gua ilmu, terus nyiri wong itu berarti kayak sudah, itu syaratnya akeh jadi, tapi walhasil Imam Syafi'i ngandas ngalim ngotot itu sinaunya hilang. Yang tentang Mekah ngaji Sufyan As-Sawri, Muslim Az-Zanji, pada ini ngaji Imam Malik, pada ini ngaji Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, pada ini gua terus ngaji tentang Irak. Yang baik yang menangi ngaji Imam Waqi, tapi yang paling masyhur guru yang paling dihormati yang tak selalu Waqi.
Beliau ngaji tasawuf ning Waqi' bin Jarrah, ngaji fikih teng sinten Imam Malik, ngaji usul fikih teng sinten Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Dadi wali. Ya usul fikih carane logika nggih wae. Wong saleh ora oleh ke dunya. Tapi iso diwalik nek wong saleh ora oleh nyekel dunya berarti natijah iki. Terus wong fasik kok nyekel dunya. Kepengin dunya rusak. Lha iku usul fikih. Jadi orang diingatkan. Misalnya wong saleh ora oleh dibojo ayu, terus wong ayu-ayu kan rabi wong fasik. Oh, jare ngawur. Lah iya nek wong saleh ora oleh seneng wong wedok. Terus wong wedok kok nyenengi wong fasik, berarti terjadi populasi fasik besar. Ya bener dadi wayang Mustafa namno dadekno populasi kesalehan besar-besar. Nah, cocok ngomong tapi paling wayang sitok melayu. Sitok satu tambah satu tetap. Jangan kok wayang sukses ya. Cara kula wis satu tambah satu nggih. Satu tetap satu. Kemungkinannya bojo pertama sing minggat, kemungkinan sing kedua gak kuat. Tapi ya orang sing wis terlatih ngono akhirnya yo ganti meneh gak masalah. Kalau nanti konco loro sing sitok meniku, wayang iku penting. Bojo sitok yo judes loro judes, atok loro ora rasane wong loro. Ana sing beradabe gak ono sitok yo judes sing ngono, nak loro memang kaya apa. Jadi itu dua madzhab no. Eza gak diwale ngoten. Nak wong saleh ora oleh seneng wong wedok, engko wong fasik sing seneng. Berarti populasine tiang nopo fasik. Tapi nak wong saleh sing seneng ya populasine wong saleh. Tapi masalahnya saluse seneng wedokan iki saleh ta ora kan ya repot meneh. Iman pas-pasan koyo Mustafa lah nek seneng wae yakin musala didol ya yakin. Pertama itu mau tenan gede musola, tapi nak mbok ngamuk tetep digosip ya, yakin lah iman pas-pasan. Wedi lho Mas ning arepe mbok nom ra duwe kok. Duwe istri musola las demam. Astagfirullah Gusti niki utang mungkin ora balik. Padahal aturane iku boleh minjem dengan persetujuan rapat. Lah demi mbok nom wis ilang imane. Iku nak Mustafa nak liyane iki. Itu kok ya orang lewat semua kok jadi paham ini. Itu ilmu usul fikih. Ilmu usul fikih itu nganalisis seperti itu. Akhirnya Imam Syafi'i belajar usul fikih getun ya. Iya nak wong soleh ambil duit berarti duit benci ke wong mas kayak apa rusaknya bumi kalau duit dikuasai yang no mas ada kalau suwon sing suwon dia tetap suwon di dunia kemarin nopo pas tapi rasa gedeng wong soleh sing duwe nopo dunia ini biasa. Nah itu Imam Ghazali alamat yang apa itu sitok siasatul amal bil ilmi. Nak kue duwe amal itu disiasati pakai nopo. Misalnya dia milih singgung roh kiai juga ya barokah dunia di kelwong. Tapi nak orang kiai radi duwe ojo terus iku ilmu manfaat juga itu urip panggilan ya ora usah ngono. Iku kiai pinter mergo mau hisab nang akhir. Akhirnya kowe sing suga ya Gus Nudon, sing melarat kenapa? Gus Nudon. Susah apa sih Gus Nudon? Ora modal ya gak gelem. Mane kula ora sampean sale gelem ngaji. Paling ibu goblok asline ora pintawan lho gelem napa ngaji. Misalnya ya ora sing ngeling mboten, kadang mboten saged tenan ora asline iso. Cuma ibu-ibu ora iso. Ya kula yakin kula nggih. Lah malah ra iso banget ya biasa, penting kok ya ana sing napa tak kok pengeran biro siji. Salat ada di mus ngilen, ya berarti bin. Mun terus nang. Fa'akad dabu ikhsauhu wa yaumul qiyamah. Ikhsauhu tegese wedi sira kabeh ing yaumul akhir. Wa yaumul akhir yaumul qiyamah iku dina kiamat. Wala tak saulan aja gawe kerusakan sira fil ardi musydina hale rusak kabeh hal utawa musydin hal muakidatun kang ngiki di amilya maring amile musydin. Min Asia dikasih misalnya apa jawabannya rusak. Pakai jago mau menggorong sopo kaum musuh fakut dan mau mengalap gunung kaum musuh apa arus fatu apa gempa. Aizal zalatu tegesi gempa asadi dan tukang banget. Pas pak mau jadi sopo kaum musuh dari ini dalam omai kaum musuh jadi ibu jasmina mati kabeh. Bari kina tegesi nerungkap kabeh. Ala rukap dengan atas ala robi dan ala rukap sampai atas sedin boleh majitin hale mati kabeh. Mana nih mati ini mati ngabeh. Wa adan wa halakna rusak ingsun adan ing kaum Ad. Ya kaum Ad itu saat ini dari Yaman. Jadi Ad
Niku Nabi sinten? Hud. Terus bareng disiksa pangeran jadi kampung mati. Ora darane Hadro mau. Terus jeneng Hadro mau mbek habaib ben tabarruk ora Hadro mau tapi napa? Yaman. Mulane niku disiksa terus napa? Mati. Jenenge napa? Hadro napa? Hadro mautun teko kematian. Terus ben tafaul disebut napa? Yaman. Terus mulai berkah sawise wonten Ahmad bin Isa al-Muhajir niku babai Habib Al-Husaini. Terus tenguriku teng Yaman terus barokah ngantos nglairno kados Abdul Wasin Al-Hadda nglairno Habib Alim teng mriki Yaman. Termasuk babai Habib Abdul bin Zaid bin Semit niku tiang-tiang Yaman. Jadi atas sama di Yaman wonten tiang alim terus. Jadi saniki kita wonten kados Habib Al-Adani terus niku terus nama Hadramaut ditinggalkan, tinggal nama apa? Yaman. Mulane Khalil Nabi ku temudi Yaman. Ke Yaman saka kota nama Hadramaut, daerah Hadramaut mergo riyen dihabis. Iki kabeh darani napa? Yaman. Mulane Nabi Hud magen temudi Yaman. Terus kota Yaman riyen jenenge Ahqa. Mulane tengene Quran wonten surat napa? Ahqa. Mulane sakniki yo ono universitas napa? Ahqa. Wadhkur akho'at is'ang daraqawmahu bil Ahqa. Jadi Nabi Hud jelas manggen ngebuti Ahqa ngebuti Yaman. Adan yang udwa, adan yang kaum Ad, wa samud dalam kaum samud. Samud dari sorfi lan tanwin wa samudan, wa tarkihi lan ninggal tanwin wa samudan. Nah kira kita tanpa tanwin, nah kira kita tanpa tanwin. Wa adam, wa samuda, wa qad tabayana ini tanpa tanwin. Nah kira kita, ada sebagian kira wa adam, wa samuda, wa qad tabayana. Bimakna al-hayyid dan kemaknanya hayyid, maknanya perdukuan wal qabilah di lantai kesi perdukuan sami enak hayyin qabilah waktu tabilanan teman-teman jadi jelas langsung ke sira kabeh ilahum diksi jadi jelas opo jadi rusake kaum kabeh min masa kini insang biro-biro panggunane kabeh bil hijri ana ing hijr wal Yaman lan Yaman hijr ku nama kota terus ngeten nggih sebelah Madinah itu jenenge Qaryatus Shaleh. Ya dados Nabi Soleh niku mangkon entah berapa puluh kilo saking Madinah jenenge Qaryatun apa? Soleh. Badhe niku radi samping malih ana Yaman, Hadramaut. Terus Jordan. Nah Jordan niku sing riyen termasuk kaum Nabi sinten? Syuaib. Mulane makome Nabi Syuaib teng pundi? Jordan. Terus nah wong Arab diarani Ordon napa? Ordon. Terus Jordan nglebokno Palestina. Mulane idilku na aklamarum ayyuhum yaqulu napa Maryam sampeyan delok teng tafsir ayyalquna aklamarum fil Ordon niku ning ngene sungai napa Jordan sungai Jordan sing membelah mulai Jordan ngantos pundi Israel iku termasuk daerah sing dados kelahirane Nabi sinten Isa lan idilku na aklamarum ayyuhum yaqulu napa Maryam Wazayana lan maes-maesi lagu maring wong akeh kabeh sapa setan amal lagu ing pira-pira ngamale wong akeh iku minal kufri ngamal kekafiran wal maasi lan ngamal kemaksiatan. Fasodda mongko ngalang-alangi sapa setan ing wong akeh sing salah-salah wae anis sabili saling dalam kebenaran sabilil haqq kese dalam hak. Wa kana lan ana sapa wong akeh mustaqbilina mestine ora kabeh. Dawi baso erotik mestine duwe basira. Tapi hakikatnya ya akhirnya orang duwe mau mestinya di basiro tapi ketika ada setan berarti basiro ini hilang. Wah hilang lan rusak ingsun korona ing koron wa fir'aun lan fir'aun wa haman lan haman. Awal kerja gunan kali teman-teman nek rum ing kabeh ning kok usah misteri iki sapa Musa. Iki kula terus nangis ngantos jus 20 entek. Terus keren ngene ning Ramadan pun jus pinten. Dari kemarin jadi tengah ngaji Quran pinten. Jus paham musalim yakin ini wong kok ngaji tafsir Jalalain ngantos itu 20 ora diwolong banci sama itu ngantos terus keren tenan jus tenan alim terang sampeyan wong kok ngaji Quran itu 20 jus sak tafsir kalau takoki wong ngaji Gus Pak tafsir Jalalain 20 jus paham ta ora lagi kok paham tak padha ora paham nek nyanyian nyanyi wong paham bukti no, ya rasa bukti, ya ini lari ta'ala, orang kan pamer ilmu orang kepen apa? Pamer ilmu jadi gampang
Mana kalau cek husnudon, jadi kadang uang orang itu orang pinter itu mereka pamer nopo. Walakot jauhan teman teko humeng wakai mingkop du sopo Musa saya sedurungnya berarti sopo Musa bilbani nanti kelan biro-biro bukti sing jelas ayo hujati. Tegese biro-biro hujat do iro tilang do. Fakta baru mongko sombong ngakeh fil ardi dalam bumi apa makan lan ana sapa ora ana sapa ngakeh sabikina iso nglawan siksaku. Maknane faikina sing iso nguri apa ngepotno kabeh maknane menghilangkan kabeh ada kana siksa ingsun. Dewe pangeran do mletil lan ora iso nglawan aku tetep tak cekel. Pakulan mongko ing saben-saben suci nama kurin sange wong sing disebut kabeh asotna ngalap ingsun didampi ing dosane kula. Semua saya beri sanksi sesuai dosa masing-masing. Pamin mongko iku setengah sange wong akeh man te wong arsalna kang utus ingsun ari ngatasé man hasiban ing angin sing merusak rihan dise angin asifatan kang keras. Dia kang iku tetep ing dalam rehas bau tawi krikil kapo biluting. Sebagian tak siksa mbek angin keras sing ana krikile diwalik. Wa min lan setengah sange wong akeh manute wong akutat kang alam kuwi mana apa ashabu apa tiupan to dentuman sing keras kasamu da koyo kaum samu. Wa min lan setengah sange wong akeh manute wong khosafna kang ngebresno ingsun di ing man alam to ing bumi kakoru nak koyo koron. Sebagian aku carane nyiksa tak bresno ning apa bumi. Sampeyan nek pengen takok model penyiksaane pangeran ono sing kena angin bumine diwalik ono sing bresno kakoru. Wa min man ashabu sebagian ono sing tak tenggelamno. Nah kaum Nuhin kok kaum Nabi Nuh siksane ditenggelamno Fir'aun lan Fir'aun wa kaum hilang kaum Fir'aun. Wa makana lan ora ana sapa apa iku wa makana lan ora ana sapa apa iku liya limahum supaya dolimi sapa wae wong akeh fayu adiba mongko nyiksa wae wong akeh diwiri daping lan tanpa dosa. Allah itu tidak mungkin dolim, artinya Allah tidak mungkin nyiksa wong tanpa asal usul dosa. Walakin kan tapi ana sapa ngakeh iku anfusa awak dhewe wong akeh iku ya dimunangane kaya sapa wong akeh. Oleh ngani kaya bertiga bidambi sebab ngelakoni dosa. Masalul ladina utai contohnya wake itakhadu kang alap sopo ladina min dunilai saing sa'alian apa ngalap awliya ibro-pro berhoro. Aslaman tingsi ibro-pro berhoro ya juna kang arap-arap sopo ngake nafada ing manfaati berhoro. Uang sing nganggep berholo atau sesembahan selain Allah cek berholo cek menungso padha wae asal menyembah selain Allah. Iku mau kamat faril angkabuti kaya dene laba-laba nopo ki nak Jawa mana nopo? Apa Mas? Apa? Monggo. Temonggo. Monggo ya? Temonggo. Nah, tengen Rembang lah, ada ini monggo tok tapi sudah repot. Monggo rawuh monggo. Napa? Nanti mriki napa? Apa Mas? Temonggo ya? Pokoknya sing duwe omah sing napa? Jaring-jaring gitu. Spiderman. Iya, Spiderman. Oh iya. Kalau saya ngaji kono wong Dayak paham gitu. Iya, Spiderman apa? Manusia laba-laba itu Spiderman. Iya, manut sing nom. Ittakhadha mergo maknane kitab niku kadang ki sepuh ya ora iso tenan, pinter sing nom. Kulo riyen nate ngaji Mbah Mun ki Memun Siber. Mbah Mun niku riyen ngaji niku wedi nak santrine iku mangan bajing. Riyen mungkit iku ora ana warnane, terus mungkit riyen niku kamus bahasa Arab, ora warna. Jadi gambar tikus mbek gambar bajing niku ora ana warnane. Keyakinan guru-guru kula niku sinjat iku maknane bajing. Rumah lagi, kitab Fathul Mu'in ora data kewan haram, be kewan halal. Termasuk kewan halal itu sinjab. Sinjab itu kiai nak lanjut bangun maknanya sinjab bajing Arab. Mereka khawatir santrine iku mangan. Tapi tang mujid itu sinjab itu bajing, tapi bajing nak neng gambar gak warna, raine mirip ikut-ikut. Sampai saat ini sebagian kiai ngalalo bajing, sebagian kiai ngarap konten. Kepiting yang ngoten Fathul Mu'in darani saroton itu haram. Ini saroton itu. Jika kiai-kiai sing maknani saroton itu kepiting ngarapno kepiting. Nanti saat ini kulo ora pati wani mangan kepiting. Kulo sering bertamu teng santri kulo teng Diwono teng Kajen juga kepiting ora mangan. Mergo guru kulo sebagian ngarapno kepiting. Saya kulo ya duit mbah-mbah duit kulo sing ngalim-ngalim muni
Nah, masalah itu rasa anu, kepiting gue enak, halal wae. Mereka kepiting kaya yuyu. Lah kiai-kiai sing halal kepiting, maknane saraton sing fatul muin sing melok data kewan apa? Haram, maknane saraton iku yuyu. Momor kok padha ora jelas ya, kan yo mirip. Ana sing maknane jangkang sing mlayu buanter iku sing laut. Sehingga mereka ngalam kepiting tak takoki piye lah kenapa nak kepiting ndak halal. Mana Gus nak haram. Jadi sing halal Allah itu asline enggak meyakinkan secara apa? Secara ya nak keyakinan sama halal tak haram. Halal kan. Wah, ini masa-masa itu ada gitu. Halal itu mergo enak ta mergo roh dalile halal ya. Enak. Halal itu mergo kowe yakin halal ora ngrasa iman nak halal. Haram. Eman iki. Iku niki cerita fikih. Mbak Mun ate cerita fikih. Bapakku mentolo kepiting itu dapat ning gone apa? Apa? Jenenge sing juga ada bali pulang. Enggak. Orang ikut baskom. Gak sing juga ada bali pulang sing gede. Napa agak gentong. Gentong. Wong itu dhisik bapakku itu piting ditakokne gentong. Tolong ditahu urip. Berarti amfibi urip ditakok tolong dingan. Urip. Mana pulau nanti saya kira rapati mangan kepiting selain regane larang gitu. Rapati. Tapi pulau nanti dolan tenggene pernah sepuh, nak tak pangan tersinggung, tak pangan itu. Korok loh, korok. Pulau nanti saya ini dereng yakin amat. Tapi sampai oleh darah ini halal tapi inti kolmat. Nah cari Imam Malik, pokoknya gak asu, gak celeng, gak apa? Gak cinder lah, cinder waktu orang cinder. Orang dari Mama Leko gak asu, gak celeng, gak tikus, gak kewan-kewan sih disebut Nabi ini pun apa? Halal. Jadi mau terpaksa ke ngalal itu terpaksa gitu. Intikor. Tapi yang jelas, nah terus kemudian kiai sing ngalal yo gak wong do ngalim. Ukuran amfibi ku ora kok urip 3 dina 2 dina ning darat. Ukuran amfibi ku nak ning darat lah itu punya pandangan yang sama ketika di air. Mergo teng Senori riyen niku ana kasus. Kiai alim ngaramno iwak lele. Mergo lele itu ternyata nak ning darat kuat. Yo kuat sedina. Lele. Nah ukurane kuat sedina ora amfibi. Berarti kis lele kesel itu orang. Aku mau mangan-mangannya orang tahu mikir paham ya. Jadi orang mikir itu ya barokah perkaranya hukum itu kena masalah nak wes serah. Karena kalau ngekei roh itu musibah perkaranya. Soalnya kiai darani ukuran amfibi itu ora kok suwene urip ning darat ning gone segara, tapi mripate, ndelok. Lele senajan to kuat ning darat kan kosel-kosel. Ana sikil ditabrak ana wong di berarti kan gak roh darat senajan kok kuat lama di darat. Nah, tapi nak kepiting roh di jalan nih. Artinya dengan 2 definisi ini kepiting masuk amfibi baik dengan ukuran lama atau ukuran mata. Ayo sama sing bantah aku. Cuma kowe rasa kuat, jadi sih ada solusi, itu intikal. Kalau bisa intikal kenapa enggak? Demi kepiting maksudnya. Tapi kalau kamu bicara amfibi, kepiting 2 kriteria amfibi yang diperkhilafkan ulama, kepiting itu masih masuk. Saya kepiting colon musola itu, kok ora mlebu pas tuh. Dalam. Nah, lele ra boten. Ana Mustafa Isra lagi ditabrak. Enggak, lele itu roh tau ya negara. Meskipun lama, enggak roh, ngawur. Wong kulon bolak-balik di lele, kulon seneng lele wong. Iku anggere tak ingu tenggene jeding, ngarep kulon seneng lele. Mesti menculan malah mara darat. Mara darat iki ora terus golek banyu sing arah ke banyu, kadang malah ke lebih darat. Nah kepiting ora.
Kalau barang bangun cerita bayi nanti jajal teng gentong, nanti kalau nyekel kepiting, tak kei dalan sing tepat, yuk pas liwat sih. Kok ora dalan. Dites suwi yo suwi, dites roh dalan yo. Lho kaya yuyu roh dalan kan? Kowe saiki ngaramno yuyu alasane apa, Mus? Mergo ambi kan? Mergo kowe kena apa nak yuyu kok tetep haram. Mergo gak masalah haram dagingnya sithik. Lah iya wong yuyu diharamno ora keberatan bareng kepiting kok. Keberatan. Coba dalem niku apa? Ya mergo daging ya. Jujur ya pinter ya dadi. Saya takokno pakar-pakar hewan mesti koyo kepiting, jangkang, yuyu mesti dikategorikno sak jenis. Mesti disejarahno dhisik iku saudara, piye-piye koyo Discovery mesti bangsa ngono dhisik apa? Wong cara Discovery itu dinosaurus dulure sing iso terbang dari dhisik iso terbang kok aku tak delokno yo dadi bingung iki maksude piye. Ya mulane mangan kepiting ora kepeksa ditraktir gratis wis mangan lah. Kok nak tuku ra kuwatnya larang. Kulo bolak-balik bertamu teng santri kulo karep hormat gurune ditukakno iwak paling larang. Oh, Gus iki iwak larang spesial iki ngaji kulit kepiting. Kulo sering diciri anak kulo sing Hasan. Bapak makan enggak? Bapak enggak. Kalau gitu Hasan ya enggak. Terus akhirnya kan makan sayur itu, jadi protes. Ini kan sudah kena yang haram Pak, kok sayur saya kan sabar. Ayo akhirnya, kalau suwun, nasi biasa mangan, kita kelar ya monggo, tapi gue kudu ngerti, nak itu wong paling radil tentunya. Perkara ini yuyu diharam no kira protes, kepiting kok. Itu nggak ada lain kecuali pertimbangan untung rugi. Jelas kalau coba sama pakai kriteria amfibi itu lama hanya khilafnya dua, yang bisa hidup lama dan yang bisa nyari makan. Nyari makan maknanya mripate itu terkontrol saat di darat. Itu kepiting terkontrol, yuyu terkontrol. Kodok terkontrol. Nah lele jelas enggak? Lele itu senajan ning darat kuat suwi kosel-kosel pokoknya ra jelas. Kadang misalnya dapat ratan, kadang dia lari yang nggak mengarah ke air, malah yang lebih ke darat. Piting tenes bosan negara, so boleh ibadah santai. Yuyu podo, 5 ada haram tal yuyu tapi orang haram tal. Bagi itu sadar kan? Tapi sampean iso intikal mat. Dia orang selek, orang su, orang cincin tikus. Kaya ana sing halal apa? Sikit. Nah sing halal ngono do mangan dhewe. Wong halal apa? Cara kula niku kliru madhep niku. Piye-piye di antara ciri Islam niku wa yuhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith. Nah masalah niku setuju madzhab Syafi'i kula. Nak kepiting kan gedhi, ana pantese dipangan, mungkin wong darani yo enak. Tapi nak koyo cindil itu kan jijik. Di antara ciri haram ning gone umat Rasulullah adalah barang niku khaba'ith jijik. Sehingga kita ngaramno cekek, ngaramno tikus, ngaramno cecek. Senajan tol alasannya itu di Quran nggak ada, nggak disebut perkara kira orang perkara ono. Sing diwaca ayat inna ma harrama alaikum maitata wa dama